א גוט מארגן, מיטוואך פרשת ואתחנן, ח' אב, ערב תשעה באב, ס'איז דא וואס פוסקים וואס זיי זאגן אז אפילו די וואס האלטן אז מ'זאל נישט לערנען ערב תשעה באב אדער תשעה באב, אבער אויב לערנט מען חק לישראל מיט א קביעות קען מען ווייטער לערנען סיי ערב תשעה באב און סיי תשעה באב נאך חצות, און מ'זאל ווייטער continue ען מיט די לימודים, אבער על כל פנים ערב תשעה באב ביז חצות איז נישטא קיין שום שאלה מ'קען לערנען. און מען גייט ארויסגעבן דאס גאר פרי די שיעור אז מען זאל קענען מיטהאלטן סיי ווי נאך נאך פרי, און הערטס אויס דעם שיעור ס'איז זייער א שיינע שיעור היינט, וויאזוי ווייסטו? אזוי אז מען גלייבט באמת גייט עס זיין שיין. שוין, so היינט איז די היינט איז די היינטיגע שיעור איז ח' אב גע sponsor ט ביי די האלישער רב פון לעיקוואוד הרב ר' מאיר נתן אייזיקאוויטש, לעילוי נשמת זיין הייליגן זיידן די האלישער רב פון לאנדאן זכרונו לברכה זכר צדיק לברכה רבי מנחם מענדל בן רבי ברוך יודא, מיין פעטער, ער איז געווען א גרויסער איד, איך געדענק אים נאך אין לאנדאן, איך האב געלערנט אין לאנדאן ישיבה אין שלעזינגערס, פלעג איך אהינגיין צו אים, און איך האב געזען פון די נאנט די הכנסת אורחים וואס ער האט געמאכט יעדן שבת, סיי ווען ער האט נאר געקענט האט ער אליינס בכבודו ובעצמו, ער איז געלאפן אין קאך, אייער שפייז, יא יא געמאכט, נאך איידער יענער געענטפערט יא אדער ניין האט ער שוין געהאלטן אינמיטן אויפקאכן, דארפסט וויין? כ'האב אונטן פלעשער וויין אונטן, וואס ער האט נאר געקענט האט ער געגעבן פאר יענעם, ער פלעגט זיין busy פאר ימים טובים צו העלפן אידן וואס האבן געווען שוואך און ווייט פון אידישקייט, און ס'איז דא היינט א היפש אפאר פרומע משפחות אין לאנדאן וואס זענען פרום א צוליב זיין איבערגעגעבנקייט, פלעגט ארומפארן אין אלע געגנטער וואו ס'איז נישט געווען אזוי שטארק מפורסם אזוי שטארק אידישע פרומקייטן, איז ער געגאנגען פאר סוכות ארום געלאפן אתרוגים צו געבן דארטן פאר די אידן וואס האבן נישט געהאט, און ער פלעגט נעמען אתרוגים פארקויפן פאר די אידן וואס האבן געקענט ערלויבן, און מיט דעם האט ער געקויפט אנדערע אתרוגים כדי צו קענען אוועקגעבן פאר אידן, so די ביסל געלט וואס ער האט שוין געמאכט פון די אתרוגים האט ער גענוצט אוועקצוגעבן פאר אידן וואס האבן עס געדארפט האבן. על כל פנים געווען א זייער א זיסע איד, ווער ס'געדענקט אים, ער האט געהאט א שטיבל דארטן אויף forty seven Mountfield Road, Mountfield מיין איך, יא, און ער האט מיך געזאגט די ווארט, איינער האט מיך עס געזאגט טאקע יעצט ווען איך בין געווארן מיין birthday, האב איך געזאגט איך בין מיין forty seventh country, אין מיין forty seventh year, האט מיך איינער געזאגט אויך דיין נאמען איז יואל, איך גמטריא forty seven, און די האלישער רב ווען ער האט מיך געוואלט זאגן די אדרעס ווי זיין שול איז, זאגט ער forty seven, אזוי ווי דיין נאמען יואל, און אזוי ווי הודי השם, זיך הודי להשם, ניין ניין הודי השם איז forty seven, און כי טוב איז אויך forty seven. הודי השם און כי טוב, דאס איז געווען זיין סימן וואס האט מיך געזאגט. וואס? יא, די פרעזידענט היינטיגע צייטן איז אויך forty seven, אבער ער האלט עס forty six אויכעט, forty five, forty six, forty seven, און אפשר forty eight אויכעט. על כל פנים, so דער forty seven Mountfield Road איז געווען א מקום, מורא'דיגע זיסע פלאץ געווען דארטן, עס איז געווען דארטן, מען דערמאנט אפאר טעג צוריק, איז געווען די יארצייט רבי אליעזר דוד שנעק, ער האט געדאווענט דארטן, ס'איז געווען אזא זיסע זיך זיסע אידן דארטן, געווען א שיעור צווישן חנוכה פלעגט געווען א איד וואס פלעגט זיך אויפשטעלן מיט א הארמאניקע שפילן אביסל דארט צווישן, זייער א זיסע שיעור, איך געדענק דאס כ'בין סוי בין איך געווען איין יאר דארטן, anyway ס'איז די האלישער רב געווען א איד וואס האט געמאכט אפאר ספרים, ער איז געווען דער רבי זכרונו לברכה האט אויף אים געזאגט ער איז א שכל הישר, און מען האט אים געגעבן א נאמען, מיין זיידע ר' ברוך יודא האט אים געגעבן א נאמען נאך זיין רעבן דער באר מנחם פון קאלוב, רבי מנחם מענדל פון באר מנחם וואס ער איז אוועק ליידער אן א קינדער, און אויף זיין מצבה, ווער ס'איז אמאל געווען אין קאלוב, אויף די מצבה פון באר מנחם איז אנגעשריבן פול מיט נעמען, זיי זיינע תלמידים האבן געזאגט, רבי אפשר האסטו נישט איבערגעלאזט קיין קינדער בגשמיות, אדער ברוחניות האסטו איבערגעלאזט אסאך קינדער, אלע דיינע תלמידים נקראים בנים, so אלע קינדער האבן ארויפגעשריבן זייער נאמען דארטן, אויף אזוי ווייט, איך געדענק איך בין געווען אויף א שבת אין בארא פארק, איז געווען א איז דא א איד די רב פון די פון טעמפל בעטהעל, וואס ער האט געגעבן א ספר ארויסגעגעבן א הגדה והגדת לבנך, וואס איז א הגדה נאר פירושים פון צדיקים וואס האבן נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, אלע פירושים זענען פון צדיקים וואס האבן נישט, והגדת לבנך האט ער אויך געוואלט אין דעם מרמז זיין, איך קוק עס אדורך זאג איך wow I found my grandfather here, דאס קען נישט זיין אז אז דו האסט געטראפן דיין grandfather ביסטו אויף צרות, איך מיין דאס איז נישט מעגליך. ווייז איך אים די, ער האט אריינגעלייגט א picture א מצבה פון די באר מנחם, און אויפן באר מנחם אויב מען zoom ט אריין, מען קען נישט מיט א ספר אריין zoom ען, אבער אויב מען zoom ט אריין קען מען זען דארט מיין זיידן ר' ברוך יודא בן בלום, ר' ברוך יודא בן שרה הינדא, און נאכדעם מיין זיידע טשאבער רב האט אויך געלערנט ביי אים, און מען זעט דארטן אסאך נעמען, מען קען קוקן זעט מען נאך אנדערע נעמען שטייען דארטן. על כל פנים די האלישער רב איז געהייסן נאך זיין רעבן. נאך ר' מנחם איז אוועק אויפן זעלבן טאג פון זיין יארצייט. אויך ביי איין מנחם. און so אויף זיין מצבה שטייט איז אוועק די זעלבע טאג פון נאך וועם ער הייסט. איז אויך די יארצייט היינט פון ר' מיכאל נאנישער? אדער ר' מיכאל נאנישער איז תשעה באב? קענסט נאכקוקן? ר' מיכאל נאנישער. קוק נאך אין די ספרים. על כל פנים, so די האלישער רב איז געווען א איד וואס איז געווען א ממש א שטיק ליכטיגקייט, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים און זכותו יגן עלינו. שוין, so אונז גיימער היינט לערנען דא די פסוקים ואתחנן ווייטער, און נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב געהאט מיט די משניות, so די משניות פאריגע וואך, ח' אב, אויך היינט, ר' מיכאל נאראשער, אויך מיין זיידע, נא, זייער אינטערעסאנט, וויאזוי? שטייט אויך איינגענומען מיט ר' מיכאל השרף. ר' מיכאל השרף, so ר' מיכאל בן. ר' מיכאל נאראשער, זייער אסאך אידן זענען אייניקלעך פון ר' מיכאל נאראשער, ס'איז דא וויאזוי הייסט עס נאר, פאר ס'איז געווען טשאבער אייניקלעך, אבער דאס איז נאראשע אייניקלעך. ר' מיכאל בן רבי יעקב גליקליך, יא. ר' מיכאל בן רבי יעקב גליקליך, זייער אסאך אידן, דו ווייסט איינער וואס איז א נאראשע אייניקל? מענטשן ווייסן שוין נישט היינט. ר' מיכאל נאראשער האט איבערגעלאזט זייער אסאך אייניקלעך, און ווען איך רעד וועגן דעם, קומען צו מער מענטשן און זיי שיקן מיך אריין, אה! איך בין אויך אייניקל פון מיכאל נאראשער, אה! מזל טוב זענען מיר cousins. so, גליקליך. so ר' מיכאל בן ר' יעקב'ס יארצייט איז אויך היינט, ר' מיכאל נאראשער, ער ליגט אין נאנאש, אין הוידא נאנאש. שוין, so לאמיר טאקע אריינגיין אין די תורה הקדושה. ר' מיכאל נאראשער קען מען אויך רעדן א גאנצע צייט, אבער ס'איז ערב תשעה באב, מ'דארף זיך גרייטן אויף יום טוב, האפנטליך וועט נאך זיין א יום טוב היינט נאכט. האפנטליך וועט נאך דארפן נאך אנגרייטן steak געהעריג, און זיך אנטון שבת'דיג. וויאזוי? שלחמנות? שעכטן קרבנות. שעכטן קרבנות, שלחמנות. ברוך השם. אה, חזיר, דו ווילסט שוין עסן? ער וויל שוין עסן חזיר. דאס דארף מען ווארטן ווילאנג די רבנים וועלן מסכים זיין פאר דעם, ווייל אפילו פאר דעם ווייס איך, ס'איז א געפילישע זאך אויך, מען דארף זען ווער, כ'בין נייגעריג ווער ס'זאל זיין דער ערשטער. okay, יעצט קען מען עסן חזיר. מען קען נישט. קען נישט, okay. שוין, זאגט די הייליגע תורה, ואתחנן, קאפיטל ד', פסוק ט', רק, עס איז א rock and roll ווי מען זאגט, רק, נאר איין זאך זאלסטו געדענקען, משה רבינו רעדט צו די אידישע קינדער, השמר לך היט זיך אפ פאר דיך ושמור נפשך, און היט אפ דיין זעהל מאוד, זייער שטארק, פן תשכח את הדברים, און פארגעס נישט די זאכן אשר ראו עיניך, וואס דיינע אויגן האבן געזען, און פן יסורו מלבבך זאל זיך נישט אפטון פון דיין הארצן, כל ימי חייך, אין די אלע טעג פון דיין לעבן, והודעתם לבניך, דו זאלסט אויך מודיע זיין פאר דיינע קינדער, לבני בניך און די קינדער קינדער, לכוד איסתמר לך, ותער נפשך לחדא, דילמא תתנשי, וואס דארפסט נישט פארגעסן, אזוי ווי מ'זאגט ביי א סיום, יעצט איז דאך די ניין טעג יעדער מאכט סיום'ס, לא נתנשי מנח ולא תתנשי, לא נתנשי מיינט זאלסט נישט פארגעסן ווערן, ית פתגמיא, די ווערטער די חזו עיניך וואס דיינע אויגן האבן געזען, יא, די אויגן כל העם רואים את הקולות, ודילמא יעידן מלבך, זאל זיך נישט אפטוען פון דיין הארץ כל ימי חייך, אלע טעג פון דיין לעבן, ותהודיעינן לבנך, זאלסט עס מודיע זיין ווייטער פאר דיינע קינדער, ולבני בנך, און פאר די קינדער'ס קינדער. דאס איז איינע פון די זאכן וואס מען זאגט אז די אידישע, די אידישע דת, די אידישע רעליגיע, וואס הייסט נישט קיין רעליגיע, די אידישע, די בני ישראל, איז אנדערש ווי די אלע אזוי גערופענע religions. די religions, די אלע religions, להבדיל, בין קודש לחול, די אלע religions, דארפסטו גלייבן אז דער מוחמד האט געהאט עפעס אין מדבר א חלום, און ס'האט זיך אנטפלעקט פאר אים מלאך גבריאל, און האט אים געזאגט, okay, אדער יא אדער ניין, האט ער אזוי געזאגט. די זעלבע זאך מיט דעם יאשקע, דארפסטו גלייבן אז דער Mrs. יאשקע איז געווארן פלוצלינג טראגעדיג אזוי פון זיך אליינס, און דו זאלסט גלייבן דאס, אדער יא אדער ניין. אבער עם ישראל איז געווען פארן גאנצע פאלק, פאר 600,000, פאר 1.2 מיליאן, אדער לויט אלע שיטות איז דא, אלע אלע אידישע קינדער האבן געזען דאס, און די קינדער, די וואס האבן עס געזען האבן עס איבערגעגעבן פאר די קינדער, דאס שטייט אין די פסוק, מען האט עס איבערגעגעבן פאר די קינדער, און די קינדער פאר די קינדס קינדער, און די קינדס קינדער פאר די קינדער קינדער, וויאזוי ווייסט מען אונז עס? ווייל עס האבן עס געהערט פון אונזערע טאטעס, פון אונזערע רעבעס, און זיי האבן עס געהערט פון זייערע טאטעס, פון זייערע רעבעס, און זיי האבן עס געהערט פון זייערע טאטעס, פון זייערע רעבעס. ס'איז נישט געווען אזוי ווי איין טאג פון איין טאג פון צווייטן האט מען געזאגט, okay, יעצט מוז גלייבן יעצט אז איינער האט, אז דער אייבערשטער האט געגעבן פאר די, פאר, פאר, פאר איינעם, און יענער איז אראפגעקומען פון א בארג און געזאגט דא האסטו. ס'איז נאר יעדער איינער לעיני כל העם ס'איז געווען דאס. יום, געדענק דעם טאג, אשר עמדת, וואו דו ביסט געשטאנען, דו ביסט געשטאנען דארטן, לפני ה' אלוקיך פאר דער אייבערשטער דיין גאט בחורב, אין חורב, ביים הר סיני ווערט אנגערופן חורב, ויאמר ה', האט דער אייבערשטער געזאגט אלי צו מיך, הקהל לי את העם נעם צוזאמען זאם, צוזאמל איין דעם פאלק פאר מיך, והשמיעם את דברי און איך וועל מיך לאזן הערן מיינע רייד. אשר ילמדון, וואס מ'וועט זיי אויסלערנען, ליראה אותי, וואס דאס, דורך די אלע ווערטער וואס זיי גייען לערנען, די אלע תורה גייט זיי ווייזן ווי אזוי צו האבן יראת שמים, צו מורא האבן פון מיך, כל הימים אלע טעג, אשר הם חיים, וואס זיי לעבן על האדמה, אויף די ערד, אויף די וועלט, ואת בניהם ילמדון, און דאס וועלן זיי אויסלערנען אויך פאר זייערע קינדער, יומא דקמת קדם ה' אלקיך בחורב, די טאג וואס דער אייבערשטער האט זיך אויפגעשטעלט דארטן פאר דיך, פאר דיך דארטן אין, פארן אייבערשטן דארטן אין חורב, כד אמר ה' לי, וואס דער אייבערשטער האט מיר געזאגט, כנוש כדמא יסכמו. יסמו, נעם צוזאם פאר מיך דאס פאלק, והשמיעיני ית פתגמי, זאל לאזן הערן מיינע רייד, דילפין למדחל כמדומה, וואס דעם וועט מען אויסלערנען די מורא צו האבן פון מיך, כל ימיו, אלע טעג, דאינון קיימין על ארעא וואס עס שטייט זיי אויף דער וועלט, וית בניהון יאלפון, און פאר די קינדער וועט עס אויך אויסלערנען. ותקרבון, און עטס האט זיך גענענטערט, ותעמדון, און עטס איז געבליבן שטיין דארטן, תחת ההר, דארט אונטן אויפן בארג, וההר, און אויפן בארג, בוער באש, האט געפלאקערט א פייער עד לב השמים, ביז אינמיטן הימל, חושך, אזא פינסטערניש איז געווען דארטן, ענן, און א וואלקן וערפל און א נעפל, יא, משה ניגן אל הערפל, וקרבתם וקמתם בשפל התירו, און ס'איז געשטאנען דארט אונטן ביים בארג, ותירו בעיר באש עשו, און ס'האט געפלאקערט אין א פייער עד צאת שמיא ביזן הימל ארויף, חשוכו עננו והמיצו, וידבר ה' אליכם, און דער אייבערשטער האט גערעדט צו ענק מתוך הסנה. מתוך האש, sorry, מתוך האש פונעם פייער, קול דברים אתם שומעים, עטס הערטס קול דברים, א שטימע פון רייד אתם שומעים האט עטס געהערט, ותמונה און א געשטאלט אינכם רואים האט עטס נישט געזען, וואס האט עטס יא געזען, זולתי קול, די קול האט עטס געקענט הערן און זען. ימלל השם עמכם מגוי אש עשו, קל פתגמין אתון שומעין, ודמות לעשיכון חזן, אלהין כלו, ויגד לכם, און און עס האט אייך געזאגט, און ער האט אייך געזאגט, את בריתו זיין בונד אשר ציוה אתכם, וואס ער האט ענק באפוילן לעשות צו טון, וויאזוי? עשרת הדברים, די צען געבאטן, ויכתבם, און ער האט זיי געשריבן על שני לוחות אבנים אויף צוויי שטיינערנע טאוולען, וחוי לכון ית קימי. און ער האט זיי געזאגט זיין ברית לפקד יתכון למעבד עשרה פתגמין, צען רייד, וכתבינן און זיי האבן עס געשריבן על תרין, און ער האט געשריבן זיי על תרין לוחי אבניא, אויף צוויי לוחות אבנים, ואותי, און מיר ציוה ה' האט דער אייבערשטער באפוילן בעת ההיא אין יענע צייט ללמד אתכם, ענק צו לערנען חוקים, געזעצן, און משפטים, און די דינים, לעשותם, לעשותכם אותם, ער זאל זיי טוען בארץ אין די לאנד אשר אתם עוברים שמה וואס עס גייט זיי אריבער דארטן, לרשתו צו ירש'נען, ויוסי פקד השם בעידן ההיא, לאלפי יתכון קיומין ודינין, למעבדכון יתכון, בארעא דאתון אבן תמן למרסאום. יעצט גייען מיר אריינגיין אין נביא ווייטער, לערנט מען דא ווייטער פון נחמי נחמי עמי, וואס דער אייבערשטער זאגט צו פאר די נביאים זאל זאגן פאר די אידישע קינדער, אז ס'וועט קומען יענע טאג, יענע צייט, איר זאלט ווערן אזוי געטרייסט, און די אלע יארן וואס עטס האטס מיטגעמאכט וואס די גוים האבן אזוי ענק אויסגעפייניגט, און דו מיינסט אז דעמאלטס זאלן זיי קומען שרייען, זיי וועלן תשובה טון, זאלן זאגן אה, I'm sorry, און זאלן וועלן ברענגען קרבנות יעצט, ווייל ווייל בלעם האט דאך אויך געזאגט אז איך וועל ברענגען זיבן קרבנות, פארוואס? ער האט געמאכט א חשבון. וואסערע חשבון האט ער געמאכט? ער האט געמאכט אזוי, ענקערע עלטערן האבן געברענגט פיר אברהם האט געבויט פיר מזבחות, יצחק האט געבויט איינס, עס האלט מען שוין ביי פינף, יעקב האט געבויט צוויי, האלט מען שוין ביי זיבן. אבער איך, זאגט בלעם, איך האב בויען, איך האב געמאכט זיבן מזבחות קעגן אלע, איך האב ווייל ער האט געוואוסט די secret פון אז קרבנות איז דאס ברענגט אונז ריח ניחוח לשם, וואס ברענגט אונז זייער נאנט צום אייבערשטן, האט ער אויך געוואלט נוצן די זעלבע זאך, כאילו מזבחות. זאגט דער נביא אז ניין, דו ווייסט דאך אז די אידישע קינדער האבן געדארפט האבן האלץ, האבן זיי גענוצט פון לבנון, עצי הלבנון, מ'האט גענומען אין לבנון האבן געוואקסן גרויסע סאך ביימער, האבן גענומען די די מערכה פון עצי לבנון האבן געברענגט דארטן ביימער, און מיט דעם האבן געברענגט די פייער און געברענגט מזבחות, און מ'האט געברענגט חיות, דאס הייסט בהמות, פאר עולות, און מיט דעם האט מען געברענגט א ריח ניחוח, מ'האט געברענגט א. מען האט מיט דעם געמאכט א, ווי הייסט נאר? מעורר געווען אלע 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 גוטע זאכן. so זאגט דער נביא יעצט, ולבנון אין די בעיר, אז ס'איז נישט דא קיין שום חשיבות פון די אומות העולם וואס וועט זיין לעתיד לבוא, נאר אויך א כפרה אויף זייערע עבירות וועלן זיי נישט קענען האבן. ווייל אפילו זיי וועלן גיין ביז אין לבנון און ברענגען וויפיל האלץ נאר פון דארטן וועט נישט העלפן, אין לבנון, גאנץ לבנון איז נישט דא גענוג, איין דיין איז נישט דא גענוג בוער וואס זאל ברענען, וויפיל נישט דא גענוג האלץ זאל ברענען אז ס'זאל קענען אראפקומען א כפרה אויף די אלע עבירות וואס האבן געטשעפעט די אידן די גאנצע גלות, וחיותו אין די עולם, און ס'איז נישט דא גענוג חיות אפילו און בהמות צו ברענגען אז זיי זאלן ברענגען עולות מיט דעם זאלן זיך מכפר זיין, אזוי ווי בלעם האט געוואלט, ס'וועט נישט זיין, ס'וועט נישט זיין קיין שום זאך, און ביי די גאולה העתידה וועט דאס אלעס נתגלה ווערן, אז כל הגוים, דער תרגום, ואילני לבנון, און די ביימער פון לבנון, לא יספקון להדלקה, וועט נישט זיין גענוג צייטן צו ברענען, וחיותא דבלה, און די חיות פון איר, לית היא כמיתת לעלותא, נישט דא גענוג פון דעם וואס זאלן זיין גענוג צו ברענגען א עולה פאר זיי, כל הגוים כאין נגדו, אלע פעלקער זענען קיין שום ווערט נישט, ווי גארנישט ביים אייבערשטן, מאפס ותוהו נחשבו לו, ס'איז נישטיג און אזא לערע וויסטעניש איז זייער ווערד ביים באשעפער, וואס הייסט ביי די גאולה העתידה דעמאלטס וועט נתגלה ווערן אז די קשר מיטן אייבערשטער, מיטן אייבערשטער אליינס האבן נאר אידן, אזוי ווי כה אמר ה' בני בכורי ישראל, און די אומות העולם האבן נישט קיין שום ווערד ביי די אידן, כל הגוים כאין נגדו, און עס איז נישטא קיין שום כח וועט זיי נישט קענען וועט נישט זיין אפצוהאלטן די גאולה העתידה, נאר די גאנצע עתיד הנצחי וועט זיין נאר פאר אידן, און די אומות העולם וועט נישט קיין שום שייכות האבן פון דעם. כל עממיו כלמו עובדי הון, גמירו ושייצאו אנן חשיבין קדמוהי, ואל מי תדמיין קייל. די הבטחות פון די אייבערשטער צו אידן האבן נישט קיין שום גלייכן צו קיין שום אנדערע זאך וואס מען זעט אויף דער וועלט. דאס הייסט, ווען א מענטש זאגט צו א זאך, אפילו ער האט צוגעזאגט מיט אלעס, at one point ער האט שוין נישט אדער ער האט גע change ט זיין mind און ער זאגט okay, האב איך צוגעזאגט אמאל, עס האט זיך געטוישט די מצב, כ'האב דיך געזאגט דעמאלטס, יעצט קומסטו, כ'האב דיך דעמאלטס צוגעזאגט. א מענטש איז א ארבעט אינגאנצן אנדערע אופן, אבער די אייבערשטער'ס צוזאג איז א צוזאג ס'איז חי וקיים, אזוי ווי ס'שטייט ודבר אלקינו יקום לעולם, ס'איז נישטא קיין שום דמיון צו די הבטחות פון די וועלט, די הבטחות פון די וועלט קען קומען און גיין, ס'קען פליען אהין און צוריק, ואל מי תדמיין קל, וועם קענסטו אפילו צוגלייכן דאס, דער דער אין די גאנצע בריאה איז נישטא קיין שום צוגלייך צו די כח פון כביכול פון די בורא כל עולמים, הוא קל הגדול הגיבור והנורא, און מה דמות. אין וועלכע געשטאלט פון די נבראים תערכי לו, קען מען צושטעלן צום בורא כל עולמים, ולמאן אתם מדמין למידן קדם קל, און מה דמות אתם מסדרין קדמוי, יעצט הפסל נשא החרש, איך האב געזען יעצט דארטן, יעצט בין איך געווען אין אינדיע, ווען ווי איך גיי לערן איך אויס אזויפיל זאכן, אז איך קען עס נאכדעם נוצן אין די שיעורים, אין אינדיע האב איך געזען זיי דינען די אלע געטשקעס, סאו זיי ארעם ווי די נאכט, מענטשן ליגן אויפן floor דארטן, נישט קיין ברויט אין שטוב, אבער וואס זיי האבן יא גייען זיי טראגן צו זייער עבודה זרה דארטן, זיי מאכן א פייער, פארברענען דארטן, און די געטשקעס דארטן, געמאכט פון הערליכע קופער און פון גאלד, ריזיגע temples בויען זיי דארטן, און זיי בויען אויס גרויסע, so so איך בין געווען דארטן, מ'איז אדורך פון א געטשקע factory, די Home Depot פון די געטשקעס, שטייט דארטן עפעס א ארעמער דאס, און ער קריצט אויס יעצט די די פיפטע הענט, פינף הענט, אויסגעקריצט יעצט, און דער גייט זיין דער דער אויסגעקריצט מיט א מעסטער גייט ער און ער מעסט אויס און ער האקט אויס דארטן, דאס זאל זיין גוט אויסגעהאקט, אזוי נאכדעם דעקט ער עס איבער מיט גאלד און מיט זילבער, נאכדעם spray ט ער עס אן און נאכדעם מאכט ער אזוי, okay יעצט איז עס גרייט, לאמיר זען, לאמיר fix ן דא, טשוק טשוק, okay גאט, איך בין געווען busy דיך א גאנצע צייט אויסשארפן דיין נאז לעכער, און יעצט דו ביסט די גאט, איך האב, ווער האט געבויט גאט? די מענטשן האבן געבויט די גאט? אזוי קוקט עס אויס, זאגט דער פסוק דא, הפסל. די געשטאלט, נוסח חרש, וואס צו דעם האבן זיי געדינט, זאגט ער אזוי, הפסל נוסח חרש, וואס דער מייסטער האט געגאסן די מעטל, ער איז א מייסטער אין גיסן מעטל, ער דער ראצער דא, וואס ער איז געווען דא, ער האט נישט קיין, ער ליגט אויפן floor דא, און ער איז שמוציג, ער קען זיך נישט אליינס, ער קען נישט אליינס זיך אן עצה געבן אויף גארנישט, ער גייט גיסן די מעטל יעצט דא, וצורף בזהב, און דער גאלדשמיד, בזהב ירכנו, ער דעקט אים איבער מיט גאלד, ורסיקות כסף צורף, און מיט זילבערנע קייטעלעך שמירט ער עס, ער שמירט עס אויס, ער סאטערט עס, און ער באצירט עס אויס אזוי, און יעצט, okay, okay, we gotta finish נאך איין אויערן, okay, און נאכדעם איז די גאט ready, יא. וואס טוט מען ביז יעצט? ביז יעצט האסטו מוזן נוצן א פאפענדעקל גאט פאר א רגע, ווייסט דו? סאו די גאנצע זאך איז דאך אזוי לעכערליך. הפסל נוסח הראש וצורף בזהב ירכנו ורסיקות כסף צורף הוא צלמו דער צלם נגרו עבד. א special די N word, נו, א special professional נגר award, ער האט עס געארבעט, וקרנוה בדהב מחפה ליה, און ער דעקט אים איבער מיט גאלד, ושלשלן דכסף און די קייטעלעך פון זילבער, קרנוה מאחד ליה, האט ער אים עס מאחד געווען דארט און צוגעלייגט דארטן, המסוכן תרומה, אויך דער ארעמע גוי, דער ארעמע גוי וואס איך האב יעצט געזאגט, ער האט נישט קיין געלט צו מאכן די פעסל פון מעטאל און פון כסף וזהב, זוכט ער גוטע האלץ וואס זאל זיך לאנג האלטן, ס'איז א long lasting גאט, ס'זאל זיך נישט ווערן פארשימלט, so I want איך דארף א גאט וואס האלט זיך לאנג, דאס האלט זיך נאר פאר 7 חדשים, ניין ניין, גיב מיר א גאט וואס דארף פאר at least, וואס? איך דארף א reliable געטשקע, איך דארף א געטשקע וואס האלט זיך לענגעלע, ניין ווייל איך מיין דא רעגנט, איך וויל נישט די געטשקע זאל פארשימלט ווערן, so המסכן, די ארעמער, תרומה עץ, די בעסטע האלץ, לא ירקב, א זאך וואס פארשימלט זיך נישט, יבחר וועט ער אויסוועלן, חרש, חכם יבקש לו, ער זוכט א קלוגע מייסטער זוכט ער אויס, איינער וואס זאל קענען, ניין ניין דו קענסט נישט, איך דארף זיך עפעס א גוטע מייסטער וואס קען מאכן, להכין פסל, ער זאל מאכן די פסל פון האלץ, לא ימוט, זאל זיך נישט צעבייגן און צעברעכן, דאס אלעס האט נישט קיין שום ממשות, איז דאך אזא חוזק דאס. אורם בוראי, אדער דלא אخד ביי רקבה, בחר, נגר אימן בוא אלי, לאסקן צלם, דלא יצטלי. זאגט ער ווייטער, זאגט די נביא צו די אידן, מחזק צו זיין די אמונה אין די אייבערשטער איז יחיד ומיוחד און כל יכול, הלא תדעו, ער ווייסט דאך דאס שוין, הלא תשמעו, ער האט שוין געהערט די ווערטער פונעם אייבערשטן, הלא הגיד מראש לכם, ער האט דאך שוין דאס געזאגט פון גאר אנפאנג, ביי מתן תורה האט ער געזאגט אנכי ה' אלקיך לא יהיה לך אלהים אחרים על פני, הלא הבנתם מוסדות הארץ, איר קענט דאך שוין אליינס פארשטיין די foundations פון דער וועלט, פון די בריאת העולם ומלואו, פון די אלע נפלאות הבריאה, איז דא א בורא און א מנהיג העולם וואס מען קען נישט משיג זיין מיט די מענטשליכע באגריפן, און וואס זיינע הבטחות זענען קיים לעד ולנצח. אונז האבן מיר גאר א העכערע פלאץ און א העכערע מדריגה פון א גאט וואס איז נישט לא שיג משיגת הגבול. וזהו מוסדות הארץ, הלא ידעתם, הלא שמעתם, הלא התחוו מן עוולה עובד סדרה בראשית לכהן, הלא תסתכלן למדחל קדם מן דברו יסודי הרב. יעצט גייען מיר לערנען דא אין תהילים, תהילים קאפיטל צדיק ד' פסוק א', אין די קאפיטל צעטיילט אויף פינף חלקים, די ערשטע בעט מען צו די אייבערשטער, אונז האבן דאך אזויפיל מיטגעמאכט אין די גלות, מען האט דאך אונז אזויפיל גערודפ'ט, אונז האבן אלע געהאלטן אין איין זאגן יא יא, דיין גאט גייט דיך ווארטן, און עס איז געקומען די צייט אונז זאל מען זען נקמה, זאגט מען דער אייבערשטער בעט מען, נעם נקמה אין די רשעים וואס האבן נאר געוואלט טון שלעכטס פאר אונז. און די צווייטע חלק פון קאפיטל פון פסוק ג' און ווייטער שטעלט פאר די שלעכטס פון די רשעים וואס זיי וואס זיי פארדינען זאלן געשטראפט ווערן. און די דריטע חלק פון קאפיטל ח' און ווייטער, וואס איז נישט היינט, גייט מען שוין זען נעקסטע וואך, איז די אנערקענונג אז דער אייבערשטער ווייסט די אלע מעשים פון די מענטשן, אלע זיינע מחשבות. און די פערטע חלק איז די ציל פון די יסורים, די פיפטע חלק איז אז דער אייבערשטער העלפט די צדיק און ראטעוועט אים פון די רשעים. די תפילה וועלן די אידן מתפלל זיין אויף די צרה פון דעם לאנגן גלות, ווי די שרעקליכע די פעלקער פייניגן זיי אזוי שטארק אויס, און זיי בעטן זיך ס'זאל שוין דערנענטערט ווערן די גאולה און נקמה נעמען פון די רשעים, און ער ווייזט דא אויף די פארקרומטע מיינונגען פון די פעלקער און זייער פאלשקייט, עס איז א מורא'דיגע וואונדערליכע תפילה פאר יעדן איינציגסטע מענטש אויף די גאולה, און א גרויסע מוסר אפלערנונג. so זאגט דער פסוק. דער נביא מתפלל אז מ'זאל שוין דערנענטערן די גאולה, אז ס'זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, משיח זאל שוין קומען, זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, משיח זאל שוין קומען. וואס דעמאלט זאגט מען קל נקמות השם, רבונו של עולם ביסט דאך א גאט וואס ווייסט וואס וויאזוי צו נעמען נקמה. קל נקמות הופיע, ווייזן שוין דער אייבערשטער זאל שוין שוין ווייזן, מיט די ווייז אונז שוין די נקמה וואס דו וועסט באשטראפן די רשעים, הנשא, ווייז אונז דיין דערהויבנקייט, שופט הארץ, אז דו ביסט דער שופט, דער אמת'ער שופט פון דער וועלט. השיב גמול, קער אים שוין צוריק א באצאלונג, על גאים, אויף די וואס האלטן זיך גרויס אקעגן דיך, ווייל עד מתי רשעים השם, ווי לאנג נאך, רבונו של עולם, וועלן רשעים הערשן, רבונו של עולם, עד מתי רשעים יעלוזו, ווי לאנג נאך וועלן זיי זיך די רשעים אזוי שטארק פרייען. יביעו ידברו עסק, זיי זאגן און זיי רעדן מיט אזא מין עזות'קייט, זיי רעדן מיט אזא מין פרעכקייט, יתאמרו זיי בארימען זיך, כל פועלי און, די אלע וואס טוען אזויפיל אומרעכט. עמך השם ידכאו, דיין פאלק רבונו של עולם צוקלאפן זיי אזוי שטארק, ונחלתך און דיין נחלה, יענו האבן זיי אזויפיל צוזאמגעפייניגט, זיי האבן נישט געקוקט אויף קיין שום רחמנות, א נארמאלער מענטש זעט איינער וואס א רחמנות וועט ער אים נישט פייניגן ווייל יענער האט שוין מיט גענוג מיטגעמאכט, אבער די רשעות וואס זיי האבן געטון דורכאויס די יארן, אלמנה, אפילו איינער וואס האט שוין פארלוירן און עס האט שוין מיטגעמאכט אזויפיל צווישן אלמנה וגר, און איינער וואס איז אנגעקומען יעצט דא האט ער נישט קיין שום קיין שום רחמנות געהאט און יהרגו, זיי האבן זיי געהארגעט זיי, ווי יתומים און א מענטש וואס האט דא מיטגעמאכט אזויפיל האט שוין פארלוירן די עלטערן, ירצחו האבן זיי געטון מערדערן. איז רבונו של עולם נעם שוין נקמה אויף זיי, שוין געקומען די צייט פאר די גאולה. יעצט גייען מיר לערנען משניות, און איך זעה דא מען הייבט אן מסכת שביעית פרק א', און אזוי ווי איך קוק מיך פאר טראכט איך צו מיך, מען האלט שוין ביי מסכת שביעית? ווען? מען האט שוין געלערנט מסכת מכות? וואס גייט דא פאר? איך ווארט שוין זייט איך האב אנגעהויבן צו לערנען מסכת מכות, זייט איך האב אנגעהויבן צו לערנען חק, ווען רבי פישל וואגשאהל זאגט מיר לערן פאר חק ברבים, האב איך געטראכט צו מיך, פאר איין סיבה וואס איך וויל עס פארלערנען כדי צו קענען געבן די דבר תורה וואס איך האב עס דעמאלטס געלערנט, און אז איך אנקום ברבים צו קענען פארלערנען דעם דעם דבר תורה, האט זיך עס אנגעלוינט די גאנצע זאך ווייל עס קען העלפן אסאך מענטשן. און אבער עס איז נישט קיין דבר תורה וואס מען קען זאגן סתם אזוי אינמיטן א דבר תורה, עס מוז אריינקומען דארט ווען מען לערנט די משנה. עס איז א משנה אין מסכת מכות. און איך האב געטראכט צו מיר, איך ווייס נישט ווען, ווייל איך קען דאך נישט אויסעווייניג די גאנצע חק, so יעדעס מאל ווען איך האב פארגעקוקט האב איך געטראכט, ווען קומט שוין אן דאס, ווען קומט שוין אן דאס, איך האב געוואוסט מען האלט שוין באלד אט אט מסכת מכות. איך קום אן היינט זע איך דא מען האלט שוין מסכת שביעית, וואס גייט דא פאר דא? און איך גיי, איך קוק צוריק פאריגע וואך און איך זע, פאריגע וואך מיטוואך האט מען פארגעלערנט יענע משנה. איך בין דאך געווען אזוי מיד, און יעצט קען איך מגלה זיין די סוד, איך בין געווען אזוי קראנק אויכעט, איך בין נישט געווען געזונט ממש. איך בין געווען דארטן אזוי ווייט אז מיין גרופע דארטן האט האט זיך צווישן זיך גערעדט, at which point דארף מען דעם יואלי admit ן אין שפיטאל אריין. איך האב געהאט פיבער און איך האב ממש, איך האב געהאט, איך קען נישט מסביר זיין, ווען ער זעהט אז איך בין מיד, ס'איז נישט נאר געווען, חוץ פון דעם אז איך בין מיד און exhausted, בין איך געווען ממש physically קראנק מיט הויכע פיבער, און איך האב נאך געמוזט, איך האב געהאט 3 שעה צו שלאפן, אבער איך האב אראפגענומען א האלבע שעה צו פארלערנען משנה, so איך האב פארגעלערנט משניות, שימי זאגט מיך, אה, ביסטו געווען מיד היינט? זאג איך יא, זאגט ער ניין ניין איך האב געזען דו זאגסט, זאג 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 די מכות אין מסכת גמרא, זאג איך אז איך האב דאס געזאגט? זאגט ער יא, האב איך שוין געזען דעמאלט אז איך האב נישט געוואוסט וואס איך אפילו וואס איך האב גערעדט, איך האב דא געליינט די ווערטער, איך האב נישט איך האב נישט אינזין געהאט געהעריג, זאג איך בעט דיך גיב איבער, מסירות נפש איז באמת יא, איינער זאגט מיך ס'איז געווען מסירות, יא, מסירות, עטס האט נישט קיין אהנונג אפילו, איך האב ממש איך האב געציטערט, איך האב געפילט, אין אינדיע וויל איך נישט ענדיגן דארטן אין שפיטאל, די שפיטאל איז דארטן אזוי א גרויסע seven eleven, קענסט דיך פארשטעלן, מען לייגט מיך אריין דארטן, fill it up, ווייסט איך מיין, איך ווייס נישט ווי איך בין דא, און איך האב ממש ניסי ניסים געהאט אז איך האב עס, it's not a easy trip, זאג איך, ס'איז נישט פאר די, פאר די, ס'איז נישט קיין גרינגע trip, מען פארט נישט יעצט קיין קערעסטיר, מען פארט נישט יעצט קיין, ס'איז נישט קיין גרינגע נסיעה דארטן, אבער ברוך השם, דארף דאנקען די אייבערשטער איך בין דא צוריק געקומען און איך בין אויסגעהיילט כמעט אינגאנצן שוין, און כמעט צוריק געקומען צו די כוחות, אבער האב איך צוריק געקוקט און איך גיי wow איך קען נישט גלייבן איך האב פארפאסט דאס, ניין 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 איך גיי עס נישט לאזן, דאס די בעל דבר איז געווען א בעל דבר וואס האט עס געטון דאס, נעכטן ביי די אייערנעכטן ביי די יארצייט פון די ארי הקדוש האט מיין טאטע, האסט געזען די שיעור? האט מיין טאטע געזאגט דארטן אז עס מוז זיין אז די ארי הקדוש האט עס נישט מגלה געווען אויפן פלאץ גלייך פאר יעדן איינעם, ווייל די בעל דבר וואלט זיך מורא'דיג ארויפגעלייגט דערויף. און דער בעל דבר האט עס אזוי, מען האט נישט געקענט קיינמאל געהעריג דאס, ביז דער לעבאוויטש, דו קענסט עס שוין זאגן, ס'איז גוט, מיט מיינעס א קול מבשר איז א שטיקל, מיט מיינעס עפעס אפאר jokes, דאס האט מען שוין יא געלאזט, אזוי אזוי האט מען זיך דורך געשווערצט אזוי, אבער על כל פנים, דאס האט ער שוין נישט געלאזט, די שטיקל האט האט אים שוין יא גע bother ט. מענטשן זאגן אז זיי האבן אנגעפאנגען לערנען חק, האט זיך די יצר הרע פארלייגט זייער שטארק דא דארט, אנדערע שיעורים נאר, אבער קענסט לערנען דאס. אנדערע שיעורים האט מען געלאזט געהעריג, פארקערט, דאס האט מען זיך האט זיך געלייגט אסאך, יא ס'איז אמת, אסאך מענטשן האבן געזאגט דאס, זיי האבן געהאט א גרויסע, אבער אבער זיי שטארקן זיך זייער שטארק, און ס'געבט זיי מורא'דיגע כוחות, נישט נאר אין סתם אזוי לימוד התורה, אין אלעס אין זייער לעבן, אין זייער אין זייער דזשאב, אין זייער ביזנעס, אין זייער ווייב, אין זייערע קינדער, אין זייער אויפשטיין צופרי. ס'געבט זיי אזוי ווי, יא, אדער מענטשן זאגן, איינער זאגט מיך איך האב גע quit smoke ן, איך האב גערייכערט פאר 18 יאר straight, און איך האב גע quit smoke ן, און ס'איז אים געווען שווער אין די beginning, נאכדעם געטראכט. יונתן שווארץ האט אנגעהויבן זיך לערנען חק? יא, זאג פאר יונתן אז ער זאל זאגן פארן עולם מיט אנהויבן צו לערנען חק, וועט עס העלפן מענטשן מיט quit ן, סיי quit ן cigarettes און סיי אנהויבן צו עסן געזונט. דאס מיינט צו זאגן, צו טוישן, וואס? און צו העלפן פאר שידוכים אויך, דאס איז זיכער אזוי. איך האב דיר געזאגט איינער האט חתונה נעקסטע וואך, וואס ער, יענער האט מיך געגעבן געלט פאר די חק, אז אז זיין זון זאל חתן ווערן, און אפאר וואכן, גלייך נאכדעם איז א זון א חתן געווארן, ער האט חתונה נעקסטע וואך. so על כל פנים, so די חק, די חק ולא יעבור, מען לייגט אריין אין mind אזא מין consistency, דאס העלפט שוין אין אלע זאכן, אין אלע געביטן, סיי צו קאנטראלן וואס מען לייגט אריין אין מויל, סיי קאנטראלן וואס מען לייגט ארויף אויף די ליפן צו רייכערן, צו יא רייכערן צו נישט רייכערן, צו קענען עס quit ן און זאגן ניין איך דארף עס נישט האבן, מיין body דארף עס נישט האבן, און צו קענען קאנטראלן ווען אויפצושטיין פארטאגס, קענען קאנטראלן וויאזוי צו רעדן, צוריק צו ענטפערן, וויאזוי צו קענען react ן צו א פראבלעם, צו א זאך, די אלע זאכן, די חק לישראל האט אזויפיל כוחות, וואס איינער זאגט מיר ווען דאס פארדעם, וואלט איך געזאגט א שיין ווארט, באט פון וועם וועם זאגט מען עס דאס נאך? היינט דארף איך נישט ווערן פון וועם דו זאגסט עס, ס'איז א מציאות, ס'איז א מציאות וואס איך זע און איך הער צוריק פון מענטשן כסדר, ס'איז א מעדעצין, איך זאג דיר איך האב א איד וואס איז, ס'איז א ווייטאמין און א מעדעצין, א pain killer, ס'איז א pain killer, איך האב א איד וואס איז אין לאנדאן, ער האט נאך קיינמאל נישט פארפאסט דעם חק, ער איז בעצם physically יעצט אין שפיטאל, ער גייט דורך יסורים, ער הערט אפאר מאל א טאג די חק, ער מאכט rewind נאכאמאל, ער הערט עס אויס אין שפיטאל, און עס נעמט אים אוועק די יסורים ווען ער הערט עס צו. ווייסט וואס דאס מיינט? ס'איז א pain killer אן קיין שום side effects, נאר גוטע side effects. ער פילט גוט נאכדעם. ס'איז א מורא'דיגע זאך, רבונו של עולם, די בעסטע drug, חברה, חק איז די בעסטע drug. דאס איז עס. די נייע line. חק איז די בעסטע drug, אבער א drug, חלילה, ס'איז דא drug store, מ'גייט צו די drug store, ווען מ'וויל האבן עפעס א גוטע drug צו קענען היילן, דעיס איז א סם החיים. ס'ברענגט life. ס'דא סם המוות און ס'איז סם החיים. ס'דא drugs וואס ברענגט אראפ און נעמט דיך אוועק דאס לעבן, און ס'דא drugs וואס גייט און ברענגט דיך צו און ברענגט דיך צו דאס לעבן. חק איז די best drug. so, יא, האב איך געוואלט יעצט לערנען די מסכת מכות, די שטיקל, די לעצטע שטיקל דא, און במילא זייטס מיר מוחל און מישט צוריק דא אין דברים ליום רביעי. איך קען נישט גלייבן אז איך האב עס אפילו פארפאסט, איך וועל עס מוזן איבערהערן זען וויאזוי איך האב עס געזאגט, מסתמא האב איך נישט געקענט ליינען אפילו דעמאלטס. שטייט דא אזוי, כ'געדענק איך האב עס געהערט, כ'האב עס געהערט פון ר' אהרן לענקרי יארן צוריק, און ס'האט מיך געגעבן אזא חיזוק, און איך האב שוין אזויפיל מאל איבערגעזאגט פאר מענטשן, ס'האט זיי געגעבן א מורא'דיגע חיזוק, ווייל א מענטש גייט אדורך שוועריקייטן, נסיונות, וויאזוי דו ווילסט עס אנרופן, און די פראבלעם איז אז ווען ס'קומט אים שוין אריין די נסיון, איז שוין זייער שווער, ווען דו פרעגסט אים אין א logic אופן, פרעגסט אים אין א logic, האלא, דו ווילסט אזא זאך טון? חס ושלום! איך בין א פרומער ערליכער איד, איך בין משוגע? אבער איינמאל ער איז שוין אריין אין דעם, וואס? ער גייט אריין מוח אין די קטנות, אבער עס איז נאך ערגער אפילו, ער גייט אריין אין די קטנות אליינס, דעמאלטס איז נישטא מער מיט וועם צו רעדן דא, ער איז נישט דאהי. אין אדם חוטא אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. ווען די רוח שטות איז שוין אינעווייניג איז מורא'דיג שווער אים ארויסצונעמען. פארקערט, דעמאלטס קומט שוין אריין עפעס א נייע logic. אה, תירוצים, מיליאן תירוצים. so דא קומט אריין פון א אונטערטירל דאס מורא'דיגע זאך דא. וואס? משנה ט ו. קודם זאגט ער דארט, אמר רבי חנן בן גמליאל, מה אם העובר עבירה אחת נוטל נפשו עליה, אז מען לערנט זיך אראפ פון דעם, העושה מצוה אחת על אחת כמה וכמה שנותן לנפשו, אז מען זיך מוסר נפש זיין פאר א מצוה, ווייסט דאך אז מענטשן זענען מוסר נפש פאר עבירות, ווייל קוקן צום סוף. צום סוף שטייט דא אזוי, גזל ועריות, וואס איז גזל? וואס איז עריות? זענען צוויי זאכן וואס א מענטש קען זיך נישט איבערקומען, ער קען זיך נישט איבערנעמען, ער האלט שוין דארט און ער פילט ער גייט ער גייט נעמען פון דעם, ער גייט נעמען די זאך, ס'גייט דאך זיין זיין צום סוף, ער האט דאך מיליאן תירוצים, אז ס'איז דאך די ציבור, ס'איז דאך דאס, ס'איז יענץ, ער האט עס, מענטשן האבן נסיונות ווען ס'קומט צו גזילה. עריות נאך מער. עריות, פארוואס זענען די צוויי זאכן אנדערש ווי אלע אנדערע עבירות? שנפשו של אדם, ווייל די זעהל פון א מענטש מתאוה להן, ס'גליסט צו זיי, ומחמדתן. וויאזוי טייטשט מען ומחמדתן? ס'גליסט זיך צו זיי. ס'איז א, ס'גליסט זיך זיי, ס'איז א, he has lust, ליסט, גליסט, lust. האט א passion, א גליסט, ס'איז א, די addictions קומען אזוי אן. ס'איז צוויי מדריגות פון גליסטן, ס'איז double גליסט, די גליסט שבגליסט. זאגט די משנה הפורש מהן על אחת כמה וכמה, דער וואס טיילט זיך אפ פון דעם, איז זיכער אז שיזכה לו, ס'וועט זיין זוכה זיין פאר אים, און דורותיו פון זיינע דורות אל דורי דורות ועד כל הדורות, וואס מיינט צו זאגן? ס'דא אזא זאך וואס הייסט זכות אבות, קה זכות אבות, זכות אבות יגן עלינו, so אונז האבן אייביג געמיינט אז וואס איז זכות אבות? אה, איך האב א, איך בין א אייניקל בן אחר בן פון דעם צדיק, האב איך זכות אבות, קען איך אריין tap ן יעצט, ווען איך בין אין עת צרה, זאגן רבונו של עולם איך בין נישט ווערד דאס, אבער מיין זיידע, מיין עלטער זיידע איז דאך געווען דער און דער וואס האט געמאכט א ספר, איז א אויבן אן זיצער, דער מיין זיידע, במילא האב איך זכות אבות, tap אריין, אה יענער, יענער איז א אייניקל פון די butcher, ער האט נישט קיין זכות אבות. דאס איז, ס'איז, ס'איז, ס'איז אמת, אבער וואס איז עכטע זכות אבות? זכות אבות איז, ווער בויט זכות אבות? ווער מאכט זכות אבות? נישט דו האסט געמאכט זכות אבות, די זיידע וואס האט זיך מוסר נפש געווען, ער האט געמאכט זכות אבות. וויאזוי מאכט מען זכות אבות? איך און דיך, plain ע מענטשן, ווען אונז האמיר א נסיון, ס'שטייט אונז אין front פון די אויגן א נסיון, און עס קען מיר האבן אלע תירוצים יא צו דורכפאלן, אדער זיך שטארקן און נישט דורכפאלן. ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, אבער זיך שטארקן עכט און נישט דורכפאלן. At that moment ווען דו שטארקסט זיך, באשאפסטו א זכות אבות פאר דיינע קינדער און אייניקלעך און עד סוף כל הדורות. וואס איז די חילוק צווישן א זכות אבות און א רעגולער זכות? א רעגולער זכות, א מענטש מאכט א זכות, געטון גוטע זכות, געגעבן צדקה פאר איינעם, beautiful זכות. די זכות קענסטו פארלירן אין א רגע, האסט פארשעמט א צווייטן, האסט האסט מבזה געווען, פארלירט מען די זכותים, ס'איז דא אסאך פלעצער וואס שטייט וואס די זכותים פארלירט מען. But די מאמענט די זכות איז נישט נאר דיינס, ס'איז אויך דיינע קינדער'ס און אייניקלעך, קען מען דאס נישט אוועקנעמען. אזוי ווי א mortgage, ווען ס'איז מיין mortgage, מארגן האב איך אנגעזעצט ערגעץ, די באנק נעמט עס אוועק פון מיך. אבער אויב איך האב דאס בשותפות מיט נאך איינעם, און יענער איז גארנישט שולדיג דא, קען מען דאס נישט אוועקנעמען. ווייל ס'איז נישט נאר מיינס, ס'איז נישט מיינס אז עס קענען אוועקנעמען פון מיך. So ווען איינער בויט דאס אן, ווען ער שטייט יעצט, ער פארט יעצט אויפן וועג, האט א געפערליכע נסיון, ער ווייסט אז די נעקסטע exit קען ער אראפגיין צו מאכן א געפערליכע עבירה, אדער קען ער פארן גראד און אהיים פארן און ער קען נישט טון קיין עבירה. ער קען יעצט נוצן זיין phone אויף עפעס א עבירה, אדער קען ער נישט גיין נאר אריינ call ן א phone call פאר א hotline און אויסהערן א שיעור. ער קען דאס, ער האט אזא, עס איז א decision. ס'איז מורא'דיג שווער, ווייל ער האלט שוין יעצט ביי רוחב ברוך שית. דעמאלטס גייט ער און הייבט אן, זאל ער זיך visualize ן דעמאלטס, איינער וואס האט שוין קינדער, זאל טראכטן פון זיינע קינדער, טראכט פון זיינע קינדערלעך, טראכט, וועלכע שענסטע מתנה וואס איך קען געבן פאר מיין זון, פאר מיין טאכטער, פאר מיין אייניקל, פאר מיין איר אייניקל. מיין שענסטע מתנה, די רגע גיי איך האבן אלע, און איך וועל זיין גערעכט, לאמיר זאגן אז איך וועל דורכפאלן דא, ילבש שחורים, איך בין פון אנדערע, אלע תירוצים. דו קענסט אבער געבן א מתנה יעצט וואס איז limitless, די זכותים וואס דו גייסט געבן פאר דיינע קינדער און אייניקלעך ווען זיי זיין אין עת צרה, אז זיי זיך קענען ראטעווען וועגן די שווערע מינוט וואס דו האסט געהאט יעצט דא. האסט געקענט פארן אזוי ארויס די exit און גיין ניין איך פאר גראד! איך פאר גראד ווייל מיינע קינדער, מיינע אייניקלעך, איך וויל זיי געבן די שענסטע מתנה. זיי ווייסן נישט וועגן דעם. זיי וועלן קיינמאל נישט וויסן. זיי וועלן נאך דעמאלטס זיין אין עת צרה, זיי וועלן זיין אין שפיטאל און זיי וועלן הערן טוט טוט און אזוי וועגן רבונו של עולם, כל זכות אבות יגן עלינו. אה, די מלאכים קומען דעמאלטס צוריק, אוי, ווייסט ווער דיין זיידע געווען, ווייסט ווער דיין, וואס דיין זיידע האט געטון דעמאלטס, ווייסט וואס דיין טאטע האט געטון דעמאלטס, ווייסט ווי שווער עס איז געווען פאר אים דאס זיך אפצורייסן. און especially היינטיגע צייטן. היינטיגע צייטן, די זכות אבות מאכן דווקא די ארבעטער וואס ארבעטן אויף Forty Seven Street, די ארבעטער וואס מוזן גיין אויף מאנהעטן, און נישט נאר דווקא די אידן וואס זיי זיצן אויבן אן, זיי האבן נישט קיין זכות, וועלכע נסיונות האבן זיי שוין אפילו? מען רעדט פון מענטשן וואס גייען דורך נסיונות, מענטשן וואס זיי מוזן גיין אויף די גאסן, מענטשן וואס זיי מוזן ארבעטן, און זיי האבן נסיונות, זיי האבן א, זיי האבן, זיי האבן access צו נסיונות, און זיי האלטן זיך אפ, און זיי גייען ארויס די אנדערע זייט, איך טו עס פאר מיין קינד, פאר מיין אייניקל, פאר מיין, פאר מיינע קינדערלעך, I don't care, I don't care, איך דארף שוין נישט פאר מיך גארנישט דעמאלטס. גייט אוועק אלע תאוות, אלע איך מאך מיט, ווייל א מענטש, ער קען האבן אלע תאוות, די סעקונדע ער זעט זיין זון פאלט אראפ, ער וועט אים וועלן אויפכאפן און, אוי מיין קינד, ער וועט הערן איין סעקונדע, א מענטש איז אריינגעטון אין די גרעסטע תאוות, ער הערט זיין קינד האט זיך צוקלאפט זיין פינגער, ער מוז גיין אין שפיטאל אריין, און זיין פינגער, די ביין איז אים צובראכן, ער וועט אהין לויפן און ער האט פארגעסן אלע תאוות און אלע, נישטא קיין נסיונות, נישטא קיין גארנישט, ער וועט וועלן ראטעווען זיין קינד, דא האט ער א opportunity צו קענען preemptively געבן זכותים, זכות אבות. שיזכה לו, פאר אים אליינס, לדורותיו, פאר זיינע דורות, און לדורות דורותיו, עד סוף כל הדורות, ביז די סוף פון זיינע אלע דורות, האט ער א מורא'דיגע זאך, so ווען א מענטש, ווען דו קומסט אריין נאכאמאל, די נעקסטע מאל דו האסט אזא מין זכות, גיב דיך א דערמאן צוריק די ווארט, און גיב א זאג דיינע קינדער די נעמען פון דיינע קינדער, that's it, יעדער מענטש האט ליב זיינע קינדער, זאג די נעמען פון דיינע קינדער, הייב אן צו זאגן, יאסעלע, מוישעלע, חנה'לע, זאג די נעמען און גיי. מיין קינד, מיין קינד, וואס וואלט איך נישט געטון פאר דיך? איך וואלט גענומען א bullet פאר דיך. אחת כמה וכמה דאס, אוועקווארפן עפעס א עבירה וואס גייט מיך נישט העלפן גארנישט, ס'גייט נישט זיין גוט נישט פאר מיך און נישט פאר, פארקערט, איך גיי דיך יעצט ראטעווען אז דו זאלסט זיך קענען נאך סאך גרינגער קענען ראנגלען, ווייל דו וועסט האבן זכות אבות. דאס האט די יצר הרע געוואלט אוועקנעמען פון מיך, און דיך אריינלייגן שלאפן מיט אלע מין קראנקייטן און דאס. און וואס האב איך געזאגט פאר די יצר הרע? I don't care, ערב תשעה באב גייט זיך עס פארלערנען פארן עולם. דאס מעג מען לערנען, דאס זאל מען לערנען. שוין, אה! Finish. יעצט האב איך געענדיגט שוין די משיר חק לישראל, און מיט דעם האב איך געקומען. ניין, איך גיי ווייטער גיין. אבער דאס האב, ווען איך האב עס געלערנט דעמאלטס, האב איך געטראכט אז מען קען דאס זאגן פאר די וועלט, אז די וועלט זאל דאס הערן, ווייל ס'איז דא אזויפיל מענטשן היינט וואס ראנגלען זיך, און זיי מוטשענען זיך, זיי האבן addictions, און זיי קענען זיך נישט ארויסקריכן פון דעם. ס'קומט שוין פון זיך אליינס, זיי ווייסן נישט, זיי ווי, ס'איז שוין automatic. אבער ווען דאס קומט אריין, א מענטש האט טון אלעס פאר זיינע קינדער, everything. און אפילו א מענטש וואס האט נאכנישט קיין קינדער, envision דיך דיינע קליינע קינדערלעך, envision דיך, א מענטש קען זיך envision ען, visualize front פון דיך, וואסערע מתנה קענסטו שוין יעצט געבן פאר די קינדער וואס דו האסט נאכנישט? קענסט שוין יעצט געבן א מתנה פאר דיינע קינדערלעך. זיי גייען געבוירן ווערן גלייך שוין אין א אין א אין א זכות אבות. זיי קומען שוין מיט זכות אבות. און דאס קען מען קיינמאל נישט אוועקנעמען פון דיך. There is no way מען זאל עס אוועקנעמען פון דיך. דאס איז דאס בלייבט פאר אייביג לדורי דורות. אזוי ווי ס'שטייט דא, לדורות ולדורות דורותיו, עד ביז אייביג. קומט אן משיח וועט אנקומען און ווייזן מיט די פינגער, די זענען די קינדער, די זענען די קינדער וואס האבן מקרב געווען די גאולה שלימה. דאס וועט זיין די זאך. לחיים לחיים לחיים. שוין, יעצט גייען מיר לערנען דא מסכת שבועות. וואס איז שבועות? האט מיך איינער פארציילט אז ער האט אפגעמאכט אז ער נישט קיין מאסק קיין ניין טעג, קיין עכט א אונגארישע זאך. איך האב מיר אין שול געגאנגען זאגט ער, די דריי וואכן די ניין טעג איך עס פליישיגס א גאנצע צייט. זאג איך אים, wow, וואס מאכסטו א סיום יעדן טאג? ניין! איך פרעג נישט, ביי מיר איז איין, איך קוק נאר אריין אין די רבי זכרונו לברכה ספר, איך זע מאמר שלש שבועות, אז די דריי וואכן שטייט הנני מתיר לנו את בשרכם, מען מעג עסן פליישיגס. so שלש שבועות, so שבועות, וואס הייסט שבועות? שבועות, ווען אונז זאגן די יום טוב שבועות, מיינט עס טאקע וואכן. דאס איז ערב תשעה באב joke, און מען דארף אביסל זיין בשמחה כדי צו קענען זיין בעצבות. נישט בעצבות, נאר אביסל ס'איז טרויערן אויף די חורבן, וויאזוי קען מען טרויערן אויב מען איז נישט בשמחה? אז דו ביסט טרויעריג יעצט ווייל דו ביסט אייביג טרויעריג און דו ביסט גארנישט אויפגעטון, גארנישט געמאכט קיין שום חילוק, ביסט דאך אייביג טרויעריג, ביסט א אנגעזעצטע מענטש הייסט. אה okay יעצט האסטו א תירוץ בית המקדש. אה ביסט א happy מענטש און דאך גייסטו יעצט אראפ dial ן down און אריינגיין אין אבילות אביסל. אבילות איז נישט עצבות, עס איז א מורא'דיגע פראבלעם מענטשן מיינען אז מען דארף יעצט זיין depressed און אנגעזעצט און אויפגערעגט אויף די גאנצע וועלט, ניין! אבילות אבילות איז א טרויעריגקייט אבער נישט קיין depression. so די שבועות וואס מען רעדט דא איז פון א שבועה פון שווערן. מסכת שבועות פרק א', און מען גייט דא לערנען דא וויאזוי גייט עס אויס? זיבן משנה'ס, שבועה, זיבן, א שבועה איז אויך זיבן, זיבן, שבועה, שווערן, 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 swear ן, שווערן, שווערן, okay. so שבועות, sorry. גייט ער דא זאגן אזוי, ער גייט אויסרעכענען אין די ערשטע משנה אפאר phenomenons וואו ס'איז דא אזא מין דערהער פון שתיים שהן ארבע, איינס וואס אונז געדענקט מען נאך פון אלס קינדווייז, יציאת השבת, שתיים שהן ארבע. ס'איז דא צוויי וואס זענען עכט פיר. זעלבע זאך איז אזוי, הייבט ער אן אזוי, שבועות, די עבירה פון שווערן, איז דא שתיים, ס'איז דא צוויי פאלן, וואס בעצם זענען זיי פיר, שהן ארבע. די תורה זאגט אז ס'איז דא א עבירה פון שווערן פאלש, נפש כי תשבע, א מענטש וואס האט געהאט שווערן, לבטא שפתיים, זיך אויסצודרוקן מיט די ליפן, להרע או להיטיב, צו רעדן חלילה נישט קיין גוטע זאך אדער א גוטע זאך. so דאס מיינט זאגן אויב איינער טוט תשובה, אויב איינער טוט א שבועה און ער שווערט ער זאל נישט טון א זאך, למשל איך גיי נישט עסן עפעס, דאס איז להרע, אדער יא טון א זאך, איך גיי יא עסן עפעס, דאס איז להיטיב. און ער איז נישט מקיים די שבועה, טוט ער אן עבירה. דאס הייסט שבועה אויף להבא, ער גייט אדער נישט. נאר דא לשעבר, איך האב נישט, איך זאג דיך, איך שווער דיך יעצט אז איך האב נישט געגעסן א גוטע זאך אדער איך האב יא געגעסן. so דאס זענען, דאס איז לשעבר, יא? דאס זענען אויף צוויי אופנים. יא טון שפעטער און נישט טון שפעטער, וואס קען זיין פיר אופנים, יא טון, געטון פריער און נישט געטון פריער, וואס דאס דינים גייט פון די שבועות גייט מען לערנען ווייטער אין פרק ג'. ידיעת הטומאה, דאס וויסן וועגן די טומאה, דאס הייסט ער האט געוואוסט אז ס'איז טמא אדער נישט, דאס איז שתיים שהן ארבע, אויכעט. יציאת השבת, ארויסטראגן שבת, איז אויך, האט מען שוין געלערנט, איז שתיים שהן ארבע. מראות נגעים, די אויסזען פון די נגעים, ס'טייטש צרעת, מיט א נגע צרעת, שערות, שערות, די אלע זאכן, איז אויך די שניים, ס'איז דא צוויי פאלן וואס זענען שהן ארבע וואס זענען פיר. משנה בית, כל שיש בו, יעדער טמא'נער מענטש וואס עסט קרבנות, און ער גייט אריין בית המקדש און טוט בשוגג שיש בו ידיעה, בתחילה, און פריער האט ער געוואוסט אז ער איז טמא, וידיעה בסוף, און צום סוף האט ער אויך געוואוסט אז ער איז טמא, אבער והעלים בינתיים, אינמיטן האט ער זיך פארגעסן און ער האט געגעסן די קרבנות, אדער ער איז געווען אין בית המקדש האט ער נישט געוואוסט, הרי זה בעולה ויורד דארף ער ברענגען א קרבן עולה ויורד. יש בו ידיעה בתחילה, אויב ער האט פריער יא געוואוסט, ואין בו ידיעה בסוף, אבער צום סוף האט ער נישט געוואוסט. אז ער טוט אן עבירה, שעיר הנעשה בפנים, די שעיר וואס די כהן גדול איז מקריב ביי יום כיפור איז דא סיי א שעיר בפנים און ס'איז דא א בחוץ. די שעיר וואס די כהן גדול איז מקריב יום כיפור און מען שפריצט די בלוט אינעווייניג. אין די קדשי קדשים פון בית המקדש, ויום הכפורים צוזאמען מיט דעם יום כיפור אליינס, תולה מאכן הענגען, וואס טייטש זיי שטופן אפ, זיי לאזן נישט דער מענטש זאל פון הימל באשטראפט ווערן מיט יסורים פאר די עבירה בשוגג, עד שיוודע לו, ווילאנג ער גייט געוואר ווערן, ויבא בעולה ויורד, און דעמאלטס וועט ער ברענגען די קרבן עולה ויורד. משנה ג', אין בידוע בתחילה, ער האט קיינמאל פריער נישט געוואוסט, פאר ער האט געגעסן די קרבנות האט ער נישט, אדער איז אריין אין בית המקדש האט ער נישט געוואוסט אז ער איז טמא געווארן, אבל יש בידוע בסוף, צום סוף ווערט ער געוואר אז ער איז יא געווען טמא. וואס? נאכן עסן שוין? שעיר הנעשה בחוץ איז די קרבן מוסף, די שעיר וואס איז מקריב אינדרויסן אויפן מזבח וואס שטייט אין די עזרה און יום הכפורים צוזאמען מיט יום כיפור, וואס מיינט יום כיפורים? די עיצומו של יום מכפר, דאס מיינט מען? די יום אליינס איז מכפר, איז מכפר. שנאמר וואס עס שטייט מבעד חטאת הכפורים, דאס איז אויסער דעם שעיר חטאת פון די כפורים, על מה שזה מכפר, אויף וואס די ענליכע עבירה וואס די אינעווייניגסטע שעיר איז מכפר, זה מכפר איז אויך די דרויסנדיגע שעיר מכפר. מה פנימי, אזוי ווי די אינעווייניגסטע איין מכפר, אלא על דבר שיש בידיעה נאר מיט א באווייז, אף חיצון אין מכפר אלא על דבר שיש בידיעה. משנה ד' ועל שאין בידיעה, לא בתחילה ולא בסוף, נישט געוויסט נישט אנהייב נישט אין סוף, שעירי הרגלים, זענען שעירים פון יום טוב, וועלכע מקריב פאר קרבנות מוסף אין יום טוב, ווי שעירי ראש חדשים, וואס איז זמן כפרה לכל תולדות, איז מכפרים זענען מכפר, דברי רבי יהודה האלט רבי יהודה, רבי שמעון אומר שעירי הרגלים מכפרים, אז אויף דעם זענען מכפר די שעירים פון די ימים טובים, אבל לא שעירי ראש חדשים, אבער נישט שעירים פון ראש חדשים, ולא מה שעירי ראש חדשים מכפרים, און אויף וואס זענען די שעירים, ועל מה שעירי ראש חדשים מכפרים, און אויף וואס זענען שעירים פון ראש חדשים יא מכפר, על הטהור שאכל את הטמא, אויף די עבירה פון א טהור'דיגע מענטש וואס האט געגעסן בשוגג טמא'דיגע קרבנות, רבי מאיר אומר, רבי מאיר זאגט כל השעירים, אלע שעירים, אלע קרבנות מוספים סיי פון ראש חודש, סיי פון ימים טובים, סיי די קרבן מוסף פון יום כיפור, כפרתן שווה, איז זייער כפרה גלייך זענען מכפר אויף די זעלבע עבירה, על טומאת מקדש, אויף די טומאה פון בית המקדש וקדשיו, און פון זיינע קרבנות. היה רבי שמעון אומר, רבי שמעון האט געזאגט שעירי ראש חדשים. די שעירים פון די קרבן מוסף פון ראש חודש מכפרין על הטהור, זענען מכפר אויף א טהור'דיגע מענטש, שאכל את הטמא וואס האט געגעסן טמא'נע קרבנות, ושל רגלים און די קרבנות מוסף פון יום טוב, מכפרים על שאין בידיעה, אויף א טמא'נע מענטש האט געגעסן טהור וואס האט נישט געוואוסט, לא בתחילה, נישט פריער, נישט בסוף, נישט בסוף, ושל יום כיפורים, די קרבן מוסף יום כיפור מכפר על שאין בידיעה, אויף די זעלבע עבירה, האט נישט געוואוסט בתחילה, אנהייב, אבל יש בידיעה, בסוף, צום סוף האט ער יא געוואוסט. אמר לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, צו רבי שמעון, מה היא? וואס זאל זיין די דין שיקרבו אז מ'זאל קענען מקריב זיין זה בזה, פון דעם און דעם, למשל, אויב א שעיר וואס מ'האט אפגעשיידט מקריב צו זיין אלס א קרבן מוסף יום כיפור איז פארלוירן געווארן, און מ'האט מקריב געווען א אנדערע שעיר, און נאכדעם האט מען אים געטראפן, צו מעג מען מקריב זיין ראש חודש אדער אין א אנדערע יום טוב? דאס זעלבע אויך ביי יעדע אנדערע קרבן מוסף, צו מעג מען עס מקריב זיין אין א אנדערע זמן? אמר להם, יקרבו, מען מעג מקריב זיין, אמר לו, הואיל ואין כפרתן שווה, היכי קריבין, וויאזוי קען מען מקריב זיין זה וזה? אמר להם, כולם באין לכפר, אלע קרבנות בעצם ממוסף קומען מכפר צו זיין על טומאת מקדש וקדשיו, ממילא קען מען. ס'איז די זעלבע ממשות, די זעלבע, וואס? ס'טוט דאך די זעלבע זאך, די זעלבע drug. מילא דארף מען עס, קען מען עס נוצן דא און קען עס נוצן דארטן. משנה ה', רבי שמעון בן יהודה אומר, משמו, רבי שמעון בן יהודה זאגט נאך פון זיין נאמען, פון רבי שמעון'ס נאמען, אז רבי שמעון האט געזאגט שעירי ראשי חדשים, די שעירים פון קרבן מוסף פון ראש חודש מכפרים על הטהור שאכל את הטמא, א טהור מענטש האט געגעסן טמא'נע קרבנות, מוסיף עליהם, ס'איז נאך מער פון זיי, אויף די קרבנות מוסף פון ראש חודש, של רגלים פון די קרבנות פון יום טוב, שמכפרים על הטהור שאכל את הטמא, ועל שאין בידיעה, און סיי אויף די טמא'נע וועלכע האט נישט געוואוסט וואס איך האב געגעסן טהור'ע קרבנות, אדער אריין בית המקדש האט נישט געוואוסט לא בתחילה ולא בסוף, נישט אנהייב נישט סוף, מוסיף עליהם איז ער מער אויף זיי פון די קרבנות מוסף, של יום כיפורים, שהיו מכפרים על הטהור, וואס זיי זענען מכפר אויפן טהור, שאכל את הטמא וואס האט געגעסן טמא'נע קרבנות, ועל שאין בידיעה, און אויף א טמא'נע וועלכע האט נישט געוואוסט ולא בתחילה ולא בסוף, ועל שאין בידיעה בתחילה, און סיי ווען האט נישט געוואוסט פריער, אבל יש בידיעה בסוף, אבער האט יא געוואוסט צום סוף. אמר לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, צו רבי שמעון, מה היא שיקרבו צו מ'מעג מקריב זיין זה בזה, אמר להם, הן, יא, אמר לו, אם כן יהיה של יום כיפורים קריבין, זאל מען די שעיר וואס איז געווען באשטימט פון די קרבן מוסף פון יום כיפור, קענען מקריב זיין בראש חדשים, אבל היאך של ראש חדשים קריבין, ווי אזוי זאל מען דעם שעיר פון ראש חודש מקריב זיין ביום כיפורים, לכפר כפרה שאינה שלה, פאר כפרה וואס איז נישט אירע. אויב איז פארלוירן געווארן, יא. אמר להן, האט רבי שמעון געזאגט צו די חכמים, כולם באין לכפר על טומאת מקדש וקדשיו, זיי אלע קומען זיך מכפר צו זיין, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט. משנה ו', ווייל זיי דאין טומאת מקדש וקדשיו, און אויף טוהן די עבירה במזיד, דאס הייסט מען ווייסט אז מען טוט אן עבירה ביי די טומאה פון בית המקדש פון זיינע קרבנות, אריין צו בית המקדש אדער עסן קרבנות, און מסתמא אדער עסן טמא'נע קרבנות, שעיר הנעשה בפנים, די שעיר וואס מען מאכט, מען שפריצט זיין בלוט אין יום כיפור אינעווייניג, יום הכפורים, אין די טאג פון יום כיפור מכפרין זענען מכפר די עיצומו של יום, ועל שאר עבירות שבתורה, די איבעריגע עבירות פון די תורה, אויב איינער איז עובר אויף א זאך פון די תורה, הקלות די גרינגע עבירות והחמורות און די הארבע עבירות והזדונות והשגגות די במזיד'דיגע עבירות און די שגגה'דיגע עבירות הודע סיי צו ער האט געוואוסט ולא הודע און סיי ער איז נישט געוואר געווארן נאכדעם עשה סיי מצות עשה ולא תעשה כריתות סיי עבירה וועלכע באקומט כרת למשל חלב און מיתת בית דין למשל טון א מלאכה אין שבת שעיר המשתלח מכפר איז די שעיר המשתלח וואס מען שיקט אוועק צו די עזאזל איז מכפר. משנה ז', אחד ישראלים, סיי ישראל'ס און סיי כהנים, אחד כהנים, סיי כהנים, ואחד כהן משיח און סיי די כהן גדול, מה ב. איז וואס? ווערן מכופר. אה, מה בין ישראלים, וואס איז יא די חילוק צווישן ישראלים לכהנים לכהן משיח? אלא שדם הפר מכפר, אזוי ווי די בלוט פון די אקס איז מכפר אלע כהנים, על טומאת מקדש וקדשיו, אויף די טומאה פון בית המקדש און פון זיינע קרבנות. וואס? אבער ישראלים. ישראלים זענען מכפר דערויף די שעיר וואס מען שפריצט זיין בלוט אויף יום כיפור אינעווייניג. רבי שמעון אומר, כשם שדם השעיר, אזוי ווי די בלוט פון די שעיר הנעשה בפנים, מכפר על ישראל, איז מכפר על ישראלים, כך דם הפר, מכפר על כהניו, על כהנים. כשם שווידוי, אזוי ווי די ווידוי וואס די כהן גדול זאגט יום כיפור על שעיר המשתלח, מכפר על ישראל איז אויך מכפר אויף די ישראלים, אויך אויף אלע אנדערע עבירות, כך וידוי של פר, די וידוי וואס די כהן גדול זאגט יום כיפור אויף דעם אקס, מכפר על הכהנים, איז אויך מכפר אויף די כהנים אויף אלע אנדערע עבירות. די כהנים האבן א חלק וואס זייערע וואס זיי האבן. וואס? כהנים האבן דאך אנדערע עבירות וואס די ישראל האבן. די ישראל האבן נישט. פונקט ווי די. איז מכפר אויף דעם זענען זיי אויך איז דאס אויך מכפר אויף זייערע עבירות. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת שבועות דף י"ח עמוד ב', בעו מיניה רבי יונתן בן יוסי בן לקוניא, מרבי שמעון בן יוסי בן לקוניא, זיי זענען געווען ברידערס? זיין ברודער יא. יא. האט ער געפרעגט אזוי, אזהרה לבועל נידה מנין מן התורה? פון ווי דא אזהרה א רמז פון אזהרה ווארענונגען אז א בועל נידה טאר מען נישט פון די תורה? אז ס'איז א לאו. וואס האט זיין ברודער געטון? שקל קלא פסק ביה, ער האט אנגעכאפט אזא snowball געמאכט פון mud, ער געגעבן א ווארף אין פנים פון ברודער, ברודער ביסט משוגע געווארן? אזהרה לבועל נידה? דו זוכסט א אזהרה? ס'איז דאך א פסוק! ואל אשה בנדת טומאתה לא תקרב, וואס ביסטו מיט די אזהרה? דו זוכסט א רמז פאר דעם? ביסט א חסידישע תורה אויף דעם? זעט ער פיו פום! וואס איז געשען? האסט פארגעסן עס שטייט א תורה דאס? אלא אבער דו קענסט יא פרעגן אז דו ווילסט שוין דווקא אזהרה למשמש עם הטהורה, וואס טייטש אויב איינער וואוינט מיט א טהור ואמרה לו נטמאתי און זי בשעת מעשה זאגט זי אפ דאס איז נטמאתי, דלא נפרש מיד א טהור זאל נישט פון גלייך זיך אוועקגיין, מנלן פון ווי ווייסט מען דאס? ענטפערט די גמרא אמר חזקיה, אויף דעם האט חזקיה געענטפערט אמר קרא ס'דא א פסוק ותהי נדתה עליו, אז דארף מען לערנען פון דעם ווארט עליו אפילו בשעת נדתה תהא עליו, בשעת איז דא א פאל וואס עליו די טומאת נדה זאל דווקא יא בלייבן אויף אים און זאל זיך נישט אפשיידן דערפון. אשכחן עשה, פרעגט די גמרא, מען געפינט אין די מאן פסוק אז די מאן איז עובר אויף א איסור ווען עס קומט ארויס פון א עשה, לא תעשה מן ווי ווייסט מען א לא תעשה, אמר פפא, אמר קרא לא תקרב, לא תקרב, ואיש בן לא תקרב, זאגט מען לא תקרב נמי לא תפרשי, די ווערטער לא תקרב איז אויך טייטש זאלסט זיך נישט אפשיידן, זאלסט נישט אוועקגיין, די כתיב פון ווי ווייס איך אז תקרב מיינט אפשיידן, ווייל ס'שטייט דארטן אין ישעיה רעדט וועגן לייצים, האומר וואס זיי זאגן צום נביא, קרב אליך, דו שטיי באזונדער פאר דיר, אל תגש בי, קום נישט צו צו מיר, כי קדשתיך, ווייל איך וועל דיך מטמא מאכן. זעט מען דא אז ער זאגט דא קרב מיינט נישט אוועקגיין, ער מיינט נאר שייד שייד זיך אפ, זאגט מען לא תקרב, זיך נישט אפשיידן. תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, שטייט אין פסוק והזרתם את בני ישראל מטומאתם, זאלסט אפשיידן די אידן פון זייער טומאה, אמר רבי יאשיה, האט רבי יאשיה געזאגט, מכאן אזהרה לבני ישראל, פון דעם פסוק דא איז א ווארענונג פאר אידן שיפרשו מנשותיהם סמוך לווסתם, וכמה ווי פריער, אמר רבה, עונה, איין צייט, א טאג אדער א נאכט, אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי, האט רבי יוחנן נאכגעזאגט פון רבי שמעון בן יוחאי, כל התנא אלוקי רבי שמעון בן יוחאי, זאגט ער אזוי, כל שאינו פורש מן אשתו סמוך לווסתו, אפילו הוה לן בנין כבני אהרן, אפילו האט שוין געהאט קינדערלעך אזוי ווי אהרן הכהן, מייסטער ווען די קינדער שטארבן דכתיב והזרתם את בני ישראל מטומאתם, זאל זיך אפשיידן, והדבר בנדתה רעדט מען זיך וועגן נידה, און גלייך נאכדעם שטייט וסמוך לה אחרי מות בני אהרן הכהן. זעט מען אפילו מען האסט בני אהרן הכהן אזוי איז א רמז אז זיי האבן אויך חלילה וחס. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל הפורש מאשתו סמוך לווסתה הוה לבנים זכרים, נישט נאר אז ס'גייט נישט קומען קיין שטראף נאר פונקט פארקערט אויך, אז ס'וועט צוקומען צו דעם אז ער וועט האבן אזאלעכע גוטע קינדערלעך, וואוילע קינדערלעך, דכתיב וואס ס'שטייט, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, כדי צו מאכן א צווישנשייד צווישן טמא און טהור, סמוך ליין אויבן שטייט, אשה כי תזריע וילדה זכר, רבי שמעון בן לוי אומר, הוה לבן ראוי להוראה, נישט סתם וואוילע יונגעלעך, נאר ראוי להוראה, דיינים, וואס? דיינים, דכתיב וואס שטייט להבדיל ולהורות, זיי זאלן פסק'ענען שאלות. אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל המבדיל על יין במוצאי שבתות, יעדער וואס מאכט מוצאי שבת הבדלה איבער וויין, די וואך מוצאי שבת האב איך עס פארגעקוקט דאס מיט שיע, די גמרא, און איך בין גלייך נאך הבדלה, און איך האב געהאט געפרעגט ביי מיך, ס'איז דאך די ניין טעג, צו די רמ"א גראדע פסק'נט אז מ'זאל מאכן געהעריג וויין, אפילו ס'איז די ניין טעג זאל מען מאכן, אבער איך מיין אז ס'איז דא געוויסע וואס זיי פסק'נען נישט אזוי, אז מ'מאכט נישט מוצאי שבת אויף וויין, אז מ'געבט פאר א קינד צו טרינקען, אדער מ'טרינקט ביר, און וואס, so האב איך פונקט געלערנט דאס, האב איך באקומען מיין תירוץ דא. דאס איז. וואס? ביר איז געווען מצה פסח. איינער איז אריין צו רבי חיים קניבסקי, ער האט אים געזאגט ער האט נישט קיין קינדער, האט אים געזאגט מ'זאל אנהייבן מאכן הבדלה אויף וויין, ס'איז א קלארע גמרא אז ווער ס'מאכט הבדלה אויף וויין גייט אן בנים זכרים. וואוילע גוטע קינדער, ער האט טאקע געהאט. ער איז געהאלפן געווארן מיט א קינד. wow, האט עטס דא אפן א גרוי. וואס איז טאקע פשט? אזוי זאגט די גמרא, איך האב צייט, איך מאך א snowball פון ערד, איך ווארף דיך עס אן. okay, המבדיל על יין במוצאי שבת, ווער ס'מאכט וויין, אה, ער גייט עס מסביר זיין פארוואס. זייער גוט האסטו געפרעגט, וואס איז פשט פשט? איך ווארף שוין snowballs. ס'שטייט דא, דכתיב וואס ס'שטייט, להבדיל בין הקודש ובין החול, אז מ'מאכט א חילוק, מ'קען עס differentiate ן צווישן קודש און חול, ס'הייסט צווישן שבת און בין יום השביעי לששת ימי המעשה. וכתיב התם דארטן שטייט אויך להבדיל, אבער פאר אנדערע, להבדיל בין הטמא ובין הטהור. וסמוך ליה, גלייך נאכדעם שטייט, אשה כי תזריע וילדה זכר. רבי שמעון לוי אומר, אז דא רעדט מען אויך פון בנים ראוין להוראה, דכתיב וואס שטייט אויך להבדיל ולהורות, אז די קינדער מאכן, אז דאס מאכן הבדלה, עס האבן קינדער וואס וועלן פסק'נען שאלות. אה, זייער גוט, ווי קומט אריין וויין דעמאלטס? וואלט געקענט מאכן, זאגט רש"י, בענין דשתייה יין כתיב, להבדיל להורות רעדט זיך פון ענין דשתייה יין. די להבדיל להורות איז וואס איז פון שתייה יין. זעט מען דווקא וויין. אמר רבי בנימין בר יפת אמר רבי אלעזר, כל המקדש את עצמו בשעת תשמיש, עס איז צניעות'דיג אייביג, הויין לן בנים זכרים, עס איז זוכים צום קינדער זכרים שנאמר, והתקדשתם וועט זיך האלטן הייליג והייתם קדושים, און עס וועט זיין הייליג, וסמוך לה נאכדעם שטייט אשה כי תזריע, וילדה זכר. זעהן מיר אונז אז יעדעס ווארט אין די תורה איז נישט נאר די ווארט אליינס מורא'דיג נאר ווי די ווארט איז געדערמאנט לעבן ווי די ווארט שטייט קען מען זעהן אסאך רמזים ווי שיין און ווי הייליג דאס איז. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, אמר רבי שמעון האט רבי שמעון געזאגט אזוי, בשעת דבר נש אקדים בפלגות לילה, ווען א מענטש שטייט אויף און ער פעדערט זיך צופרי, ער שטייט אויף פריער צופרי מחצות לילה שוין, וקם און ער שטייט אויף והשתדל באורייתא, און ער לערנט תורה עד הנהר צפרא נאך פאר, שטייט ער פעדערט די sun, איך בין נאך דא פאר די זון איז אנגעקומען, ער איז שוין אין בית מדרש נאך פאר די זון איז אנגעקומען דארט, בצפרא אינצופרי, נישט אין בית מדרש, אפילו אינדערהיים, ער זיצט און לערנט אביסל. בצפרא, אינדערפרי, הנח תפילין ברישא, טוט ער זיך אן תפילין אויף זיין קאפ, ותפילין ברשימא קדישא בדרועא. ס'איז דא, די תפילין טוט מען אן, איז דא א יוד, דאס איז א חלק פון די שם הקדוש, פון די שין דלת יוד, מען טוט זיך אן די השם הקדוש, דאס הייסט ברשימא קדישא בדרועא, אויף זיין זרוע, לייגט א שין, א יוד, יא, די אלע זאכן, ער טוט זיך אן זיין תפילין, ואתעטף בעטיפת דמצוה, און ער טוט זיך אן די טלית, ואצל לנפקא מתרא דביתיה, און ער וויל ארויסגיין פון שטוב, אמאליגע צייטן, פלעגט מען זיך אנטון טלית און תפילין אינדערהיים, און אזוי איז מען געגאנגען אריין אין בית מדרש אריין. מיין טאטע האט מיך געזאגט ווען איך האב עס געלערנט מיט מיין טאטע דאס, אז ער געדענקט ווען די סקולענער רבי זכותו יגן עלינו איז אנגעקומען קיין אמעריקא די ערשטע מאל, איז ארויסגעקומען, ס'הייסט ער איז געווען אין רומעניע איז ער געווען אין תפיסה, און האבן זיי, ער איז אנגעקומען די ערשטע מאל אויף אמעריקא, און ער האט געדאווענט ביים ביים רבי זכרונו לברכה אין סאטמאר אין בית מדרש, ער האט אנגעכאפט דעם טלית, ער זאגט ער איז נאך אזא, עס האט אים קיינמאל נישט ארויס פון פון מח פון קאפ וואס זיינע אויגן וואס ער האט געזען דעמאלטס, דאס קליינע רבי האט אנגעכאפט די טלית, ער האט ארומגענומען דעם טלית, ער האט עס צוזאמגעקישט, ער האט עס ארום, ער האט ממש געהאלט, ער האט דעמאלטס פארשטאנען וואס הייסט ימינה תחבקני, אז דער אייבערשטער hug ט אונז אזוי זעמיר גוט, ער האט ממש, ער האט גע hug ט דעם טלית מיט אזא מין ליבשאפט, ער האט געקישט דעם טלית ווייל ער האט נישט זוכה געווען, ער איז געווען אין תפיסה, ער האט געהאט, ער האט זוכה געווען יעצט אז מען קען לייגן טלית און תפילין, דאס איז געווען אזא מין, מיט אזא מין ליבשאפט, ער האט עס קיינמאל נישט פארגעסן דאס. so ווען איינער טוט זיך אן טלית און תפילין, ואתעטף בעטיפת דמצוה, ער נעמט זיך ארום מיט די מצוה, ואתי לנפקא בתרא דביתיה און ער וויל ארויסגיין פון די טויער פונעם הויז, אערב במזוזה רשימא דשמא קדישא בתרא דביתיה, און ער גייט און ער קישט די מזוזה ווען ער גייט ארויס, וואס איז אויך דארט אין די שמות קדושים. ארבעה מלאכין קדישין, פיר הייליגע מלאכים מזדווגין עמו, שפארן זיך צוזאם מיט אים, ונפקין עמו און גייען צוזאמען מיט אים ארויס בתרא דביתיה פון די טויער פון זיין הויז. ואותבו ליה לבי כנישתא, און זיי באגלייטן אים צום בית מדרש, ומכרזי קמיה, און ער רופט אויס פאר אים, הבו יקרא לדיוקנא דמלכא קדישא, מאכטס פלאץ און געבטס כבוד פאר די צורה פונעם הייליגן מלך, ווייל א מענטש וואס טוט די אלע זאכן. האט פירט האט ער די צורה האט ער א די מז די יקנה פונעם הייליגן מלך. הווי יקרא לבריי דמלכא פאר די בן מלך דא וואס גייט צו גיין וואס גייט דא לפרצופא יקרא דמלכא פארן הייליגן פרצוף איז ריין עס קוק איך אן ער איז ארומגענומען מיט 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 קדושה מיטן אייבערשטן אליינס. רוח הקדושה שרי עליו, די רוח די הייליגע רוח איז שורה אויף אים ואכריז ואמר און ער רופט אויס און זאגט, ישראל! מיין סרוליקל מיין קינד ישראל! דער אייבערשטער זאגט אשר בך אתפאר, איך שטאלציר אזוי מיט דיך, קוק אן, קוק עס אן, ס'איז ממש א געטליכקייט וואקט דא. כדאי און דעמאלטס ההיא רוח קדישא סלקא לעילא, דער רוח בלייבט נישט דארטן אזוי און ביים דאווענען גייט ער זיך ארויס ביי ויאמר יהושע מעך שמעך גייט ער זיך א זעץ אראפ און עסט קארנפלעקס מיט מילך, ניין, ער גייט ארויף העכער און העכער און העכער, און ער גייט ארויף צום העכסטן פלאץ ארויף אין הימל, ואסהיד עלי קמא מלכא קדישא, און ער קומט מעיד זיין פארן מלך מלכי המלכים, כדין פקיד מלכא עילאה למכתב קמיה כל אינון בני היכלא, דעמאלטס דער אייבערשטער זאגט, שרייב מיך אראפ, גיב מיך די list פון די אידישע קינדער, פון די הייליגע אידן וואס זיי טוען זיך, וואס טוען אזאנס, די אלע וואס מען דערקענט אויף זיי די רושם פון תפילין, און מען דערקענט אויף זיי זענען זרע ברך השם, אה, כל אינון דאשתמודעין קמיה, די אלע וואס זיי, וואס מען דערקענט אויף זיי, הדא דכתיב, דאס שטייט, אז נדברו יראי השם שטייט דארטן, ויכתב ספר זכרון, מ'זאל אריינשרייבן אין ספר זכרון, מ'מאכט א list דארטן, לפניו פאר אים פארן הייליגן באשעפער, ליראי השם, די אלע וואס האבן יראת השם ולחושבי שמו, זאגט די זוהר, וואס? וראו כל עמי הארץ, אז מ'האט אן די תפילין, כי שם השם נקרא עליו, אז מ'וועט זען אויף די תפילין, מ'זעט ווי מענטש האט אן די תפילין מיט אלעס, זעט מען אז די שם השם, אז ער איז ממש ארומגענומען מיט די מיט די מיסט יקנה, ממש מיט די אייבערשטער אליינס. מאי לחושבי שמו, זאל מען מסביר זיין לחושבי שמו, כמו דאת אמר, וחושבי מחשבות. דארטן ווען מ'האט געבויט די משכן, האט מען געדארפט נישט זיין א גוטע contractor, בצלאל האט געהאט לחשוב מחשבות, ער האט געהאט מחשבת השם, ער האט געוואוסט די כוונות, ער האט געוואוסט אין יעדע זאך די טיפערע כוונות, אין יעדע זאך וואס ער האט געבויט, וואס ער האט געמאכט, די physical זאכן וואס ער האט געמאכט, איז געליגן אין דעם אזעלכע הויכע כוונות, אזעלכע הייליגע מחשבות, אזוי ווי ווען אונז בויען מיר אויך אין די אבני שמיא מנוסה בקולה, איז די זעלבע זאך אויך, יעדע אומנות וואס מען האט געמאכט דא, האבן זיי געטון לשמה די גאנצע זאך, אומנות איז די תפילין, ווען מ'האט געמאכט די תפילין, בבתיהם זייערע בתים ברציעיהם און די רציעה די כתביהן און די כתב, אלעמאל זאגט מען לשם קדושת מצוות תפילין, דאס איז בכוונה האט מען אינזין דאס איז נאר פאר צו טון א מצוה, אומנות איז די ציצית בחוטיהם ווען מ'מאכט די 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 פעדעמער פון די ציצית, די פון די די ווייסע פעדעמער, ובחוטי די די תכלת'ע און די בלויע די בלויע, האט מען אייביג געזען לשם מצוות ציצית. אומנות איז די מזוזה ווען מ'מאכט די מזוזה לשם קדושת מזוזה. ואילן אינן חושבי שמו, דאס זענען חושבי שמו, אלעמאל טראכטן זיי לשם, לשם, און דאן טראכטן זיי אז דאס איז לשם מצוות, לשם השם, לשם יחוד קודשא בריך הוא. וכתיב וחושבי מחשבות, ולא עוד, אלא דקודשא בריך הוא משתבח ביה, דער אייבערשטער איז זיך זיך בארימט זיך מיט זיי, מיין טאטע האט צוגעלייגט דא אויך אז נישט נאר ווען מען טוט די אלע זאכן, נאר ווען מען גייט ארבעטן און מען האט אינזין כדי איך זאל קענען לשם צו קענען דינען דעם אייבערשטן, ווען מען עסט, מען זאגט איך זאל קענען לשם זיך קענען זיך האבן כח צו, אלעמאל די אלע זאכן איז מען חושב שמו וחושב מחשבות, לא עוד אלא קודשא בריך הוא משתבח ביה, בארימט זיך מיט זיי, און מכריז עלי בכולי עלמא, חמי, קוק אן מה בריה עבדת בעולמי, דער אייבערשטער איז proud, קוק אן וואס ר' בערי האט געמאכט אויף דער וועלט. ער proud, אייבערשטער בארימט זיך מיט אונז, זאגט, קוק אן, דאס איז ישראל אשר בך אתפאר, געב א קוק, אידישע קינדער לערנען חק, ער דרייווט יעצט דארטן, ער איז אין טרעפיק, זיין מח איז בכלל נישט אויף די exit דארטן, זיין מח איז בכלל נישט אויף די West Side Highway, זיין מח איז, ער הערט צו יעצט דא דעם חק, ער לערנט יעצט משניות, ער לערנט גמרא, ער לערנט זוהר, קוק אן, ער ארבעט שווער דארטן, אבער ווי זיין מח זיצט, לחוש וואס ווי טראכט ער, ווי זיינע מחשבות, און מאן דיעל קמא למאי כנישתא, און איז איינער וואס גייט, וואס קומט אריין בית המדרש, כד נפיק מתרעא ווען ער גייט ארויס פון זיין טויער פון זיין הויז, ולא תפילין ברישא וציצית בלבושיה, און דאס זאגט מען דארט אז דאס גייט אן אויף יענע צייטן, ווען ס'איז געווען אזוי די מנהג, אבער היינטיגע צייטן פארשטייט דער אייבערשטער אז דאס אז היינט איז זענען מיר אין גלות, און מען קען נישט גיין אויף די גאסן מיט קיין תפילות און טלית און תפילין, איז נישט איז עס נישט שייך, אבער עס מיינט צו זאגן אז איינער וואס קען אנטון תפילין און ער טוט עס נישט אן, איינער וואס קען אנטון ציצית און ער טוט עס נישט אן, ואומר, און ס'שטייט אשתחווה, און ואומר און ער זאגט, מה טובו אוהליך יעקב, אשתחווה אל היכל קדשך ביראתך, ער זאגט עס, קודשא בריך הוא אמר, אני מראי, וואס ביראתך, ווי די מראה, הוצאה צדיסא דשיקרא, זאגסט עס נישט אמת'דיג, דארף מען עס יא טון, איז ממילא, פארקערט, די אלע וואס זיי טוען זיך אן זאל מען וויסן, מען טוט זיך אן ציצית, מען טוט זיך אן תפילין, מען קישט די מזוזה, דער אייבערשטער איז אזוי שטאלץ מיט אונז, דער אייבערשטער בארימט זיך מיט אונז, דער אייבערשטער טוט זיך אויף מיט אונז, אזוי ווי א מענטש וואס האט א cute יונגעלע וואס ער ווייסט חכמה'לעך. און מען זאגט זיי, נו, וועלכע פרשה זאג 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 זיי? און קוק דאס איז אזוי זיס, אונז זעמער די די ישראל'יקל די קליינע ישראל אשר בך אתפאר, מען בארימט זיך מיט אונז, אונז זעמער אזוי שטאלץ מיט אונז. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות תפילה פרק י ד, יעצט גייען מיר רעדן וועגן נשיאת כפיים, דוכענען. כיצד די נשיאת כפיים גבולין, אינדרויסן פון ארץ ישראל, וויאזוי דוכנט מען? בעת שהגיע שליח ציבור לעבודה, ווען דער שליח ציבור קומט צו עבודה, כשיאמר רצה ה' כל הכהנים. ארץ ישראל, וויאזוי דוכנט מען אין ארץ ישראל ווען ס'איז נישטא קיין בית המקדש? דאס מיינט צו זאגן? יא. אה, יא, זייער גוט. וויאזוי דוכנט מען היינט אין ארץ ישראל אינדרויסן פון בית המקדש? אה. בעת שהגיע שליח ציבור לעבודה, ווען די חזן קומט צו הויך שמונה עשרה און זאגט ביי רצה, כשיאמר רצה, ווען ער זאגט רצה, כל הכהנים העומדים בבית הכנסת, אלע כהנים וואס שטייען דארט אין שול, נעקרים ממקומם גייען זיי אוועק פון זייער פלאץ וואו זיי זיצן דארטן, והולכין און זיי גייען ועולין לדוכן, זיי גייען ארויף צו ארון הקודש וואס דארטן גייען זיי דוכענען, ועומדים שם און דארטן שטייען זיי, פניהם, זייער פנים להיכל, towards די ארון הקודש, ואחוריהם, און זייער back כלפי העם, צום פאלק, ואצבעותיהם כפופות לתוך כפיהם. און זייערע פינגערס זאלן זיי האלטן איינגעבויגן אין האנט, עד שישלים שליח ציבור ההודאה, ביז דער חזן וועט זאגן, הקדוש ברוך הוא להודות, און מחזירים פניהם כלפי העם, דעמאלטס דרייען זיך אויס זייער פנים צום פאלק, ופושטין אצבעותיהם, און זיי גלייכן אויף זייער פינגער, ומגביהין ידיהם כנגד כתפיהם, און זיי הייבן אויף זייערע הענט און האלטן די הויך, אזוי קעגן זייערע אקסלען ומשחילין, זיי וועלן זאגן די ברכה, און נאכדעם זאגן זיי יברכך ושליח ציבור מקרא אותן מילה מילה, דער חזן לייענט פאר יעדעס ווארט נאך ווארט, והן עונין און זיי ענטפערן, זיי זאגן יאיר שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק אמור להם, זאג פאר זיי, וועגן דעם דער בעל תפילה זאגט עס פאר פאר זיי, יברכך, ווייל אמור להם, זאג עס פאר זיי, עד שיאמר, ביז ער זאל זאגן צו די כהנים, כשמשלימים פסוק ראשון, ווען די כהנים האבן געענדיגט זאגן די ערשטע פסוק יברכך השם וישמרך, זאגט דער עולם כל העם עונין אמן, וחוזר שליח ציבור ישא מקרא אויסן פסוק שיינע מילה ומילה, והן עונים אלע ענטפערן אמן, עד שמשלימים פסוק שני, ויחנקו, וכל העם עונין אמן, וכן פסוק שלישי, ענדיגט מען שלום, שמירת שלום, השלימו הכהנים שלשה פסוקים, די כהנים האבן געענדיגט די דריי פסוקים, מתחיל שליח ציבור ברכה אחרונה של תפילה, הייבט אן דער חזן די לעצטע ברכה פון שמונה עשרה שיהיה שלום, והכהנים מחזירים פניהם כלפי הקודש, די כהנים דרייען זיך צוריק אויס די פנים צום ארון הקודש, וקופצין אצבעותיהם, ליפ, זיי מאכן צוריק צו זייערע פינגערס, ועומדים שם בדוכן, זיי בלייבן אבער שטיין דארטן, עד שיגמור הברכה ווילאנג די חזן ענדיגט די ברכה המברך את עם ישראל בשלום חוזרים למקומם זיי גייען צוריק אויף זייער פלאץ. יעדן טאג אין ארץ ישראל יא. אבער איך זעה נישט ווי עס זאל שטיין ווען מ'זאגט שכוח כהנים. רבונו של עולם ווען איז דאס געשען? אדער כ'מיין דאס איז שוין א מער א קבליסטישע זאך. ארץ ישראל זאגט מען נישט, נאר יום טוב. אויך נישט? ווייל מען חלומ'ט נישט דארטן. ניין, ניין, ס'איז א אנדערע סיבה, ווייל פארוואס זאגט מען עס דא יום טוב? ווייל אונז זאגן מיר עס נישט קיין איין טאג. אין ארץ ישראל אויב איינער האט א חלום זאגט ער עס, דא אזוי ווי. אה, זאגט יעדער איינער, יעדער האט חלומות. ניין, דא זאגט מען קיינמאל נישט. מורא'דיג. איך האב אמאל געהאט, איך בין געווען אמאל ערגעץ אין די פרעמד, און און מ'האט געדאווענט דארט, מ'האט געדוכנט, און איך בין געווען אזוי, ווען איך האב געהאלטן אויף די, איז געווען אפאר בחורים וואס האבן געארבעט אין די kitchen, נישט אזוי מיטגעהאלטן געהעריג די זאך, און זיי האבן זיך אונטערגעשטעלט אונטער מיין טלית. ביים דוכן, כ'האב זיי ווי אריינגעשלעפט אונטערן טלית, אזוי, זיי האבן נישט געהאלטן ביים דאווענען עכט, אבער ביים דוכן האב איך געזאגט קום, קום, מ'גייט דוכענען, ס'איז אבער נעמט א מינוט, ס'קומט צו די רבונו של עולם דארטן, זיי זענען געווען bored, זיי האבן נישט געוואלט זאגן די גאנצע זאך, האב איך זיי געזאגט אויף אידיש, יעצט גייט מען בעטן רבונו של עולם, יעדער מענטש האט dreams, יעדער מענטש האט חלומות, ס'איז דא חלומות וואס זענען נישט קיין סאך גוטע חלומות, און ס'איז דא חלומות וואס זענען זיסע חלומות, א מענטש האט dreams, ער קען עס נישט אנקומען צו דעם, בעט מען רבונו של עולם, ס'איז געווען נאך צדיקים וואס האבן געהאט חלומות, און ס'איז געווען חלומות וואס זענען געווען שלעכטע און דאס איז אוועקגענומען, ס'איז געווען גוטע חלומות, און דאס איז מקיים געווען, בעט מען רבונו של עולם אלע מיינע sweet dreams, אלע מיינע גוטע חלומות, איך וויל זיין גוט, איך וויל אלע זאכן, זאל זיך מקיים זיין, אזוי ווי מקיים געווען, אזוי האב איך עס מסביר געווען אזוי אויף אידיש צו זיי, און מ'האט געענדיגט, זיי האבן געזאגט wow, ס'האט זיך גע change ט די גאנצע זאך, so די נעקסטע, די צווייטן טאג האבן זיי שוין געוואלט זאגן געהעריג, איך האב געזאגט קוק אריין אינעווייניג ס'שטייט די זעלבע זאך, אביסל אויף לשון קודש, רבונו של עולם אני שלך חלומות שלך. חלומות שלך, איך האב dreams, אבער די dreams זענען דאך דיינע, רבונו של עולם. איך בין דיינס, מיין חלום חלום, איך ווייס מיינע dreams, איך ווייס מיינע dreams. און איך האב געזאגט מען זאל בעטן פאר healing, יעדער איינער וואס גייט זיך דורך, מען בעט healing. מ'זאגט די ווארט healing איז אביסל אנדערש ווי מ'זאגט רפואה עם חזקי מלך healing, יא okay, רפואה עם חזקי, ס'איז די זעלבע ווערטער. שלאפן. וואס? שלאפן איז א איז א איז א 60% פון טויט, א feeling פון טויט נאר ס'האט ads. איז דאס שלאפן איז אזוי ווי א טויט, ס'איז א זעכציגסטל פון טויט, ס'האט נאר ads אינמיטן, ס'האט זיך advertisements, חלומות אינמיטן. okay, זאגט די ספר חסידים, און וועסט מיך ארויסהעלפן דא ווייל איך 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 האב נישט געפארן קוקט מיר אויס א מוסר, so איך שטעל מיך פאר אז עס איז פשוט מוסר. גייט ער זאגן אזוי, כל המרחם על האכזר, וואס טייטש אזוי, מ'דארף וויסן ווי צו נוצן רחמנות. ווען מ'נוצט רחמנות, watch ארום מיט רחמנות, אויב ס'דא אז זעסט איינער וואס איז באמת א רחמנות, דיין קינד מוטשעט זיך ארום, דיין קינד מוטשעט זיך אמאל אין עסן און טרינקען, אדער אין אידישקייט, האב רחמנות אויף אים, זיי נישט שטרענג אייביג אויף יענעם, זיי האב רחמנות פשוט, ער דארף העלפ, איז זיי רחמנות אויף אים, אבער נאכדעם איז דא מענטשן וואס זיי דארפן נישט קיין רחמנות, זיי זענען אכזריות, זיי זענען נישט דא דיך, זיי זענען נישט דא דיך צו העלפן, זיי זענען אכזרים, יענעם האט נישט קיין רחמנות. נוץ דיין רחמנות אויף די ריכטיגע אופן. דאס איז איינער וואס דארף help, יענער דארף דארפסטו געבן רחמנות. כל המרחם על האכזר, איינער וואס איז מרחם אויף א אכזר, אינו מרחם על הרחמנים ועל מי שהדין לרחם עליו. איז ער נישט מרחם אויף די וואס זענען עכט רחמנות, און אויף וועם די דין איז צו מרחם זיין אויף אים, כגון אויף וועמען? על בניו, זיינע קינדער, ועל בנותיו זיינע טעכטער, ואחיו זיינע ברידער, קרוביו זיינע נאנטע, ואין להם, ואין להם, וואס הייסט ואין להם? און זיי האבן נישט וואס צו עסן. ויוכל לכלכלם, און ער קען זיי צו געבן, ביי איינער אויסנעמען ער געט זיי נישט. איז א עושר ער געט נישט, ניין איך וויל נישט אז זיי זאלן זיך צוגעוויינען צו בעטן פון מיך. אבער פאר יענעם געט ער buildings, יא יא יא, איך האב שוין געזען אזעלכע זאכן. יא, יא פאר יענעם האט ער יא, דער ברודער בלוטיג ארעמע לייט, זיינע קינדער, זיינע קינדער ער גייט זיי, די קינדער גייען נישט געבן קיין בילדינג מיט אים זיין נאמען, so, הרי כל מה שיש לו יבוא לידי מי שאין לו זכות צדקה. כל מה שיש לו, אלעס וואס ער האט, יבוא לידי מי שאין לו זכות צדקה. אה, דאס איז א שטראף פאר אים. אז אלעס פארמאגט וועט קומען צו מי שאין לו זכות לצדקה, פירוש, ליד בניו ובנותיו וקרוביו שאין צדקה שייך בפרנסתם, וואס צדקה איז נישט שייך אין זייער פרנסה, אלא דרך רחמנות, נאר דורך רחמנות, ואפילו הוא מפרנס אחרים. אפילו טאמער איז מפרנס אנדערע, כיוון שיודע, וויבאלד ער ווייסט שאביו ואמו ואחיו אז זיין טאטע, מאמע און זיינע ברידער זענען עניים, זענען ארעמע לייט, ואינם מפרנסים, און זיי זענען נישט, זיי האבן נישט קיין פרנסה, און מפרנס אחרים זיי געבן פאר אנדערע, אותם עצמם שהוא מפרנסם, די מענטשן וואס ער איז זיי מפרנס, לבסוף יהיה אכזרים עליו וועלן זיין די אכזרים אויף אים, ולא ירחמו, זיי וועלן נישט רחמנות האבן, ולא יחזיקו לו טובה, basically karma, דאס איז. ס'וועט צוריק קומען וואס ער געבט פאר, יא דאס מיינט צו זאגן? ולא יחזיקו לו טובה על החסד שעשה עמהם. ווי זענען אלע מענטשן וואס האט זיי געהאלפן? יא, ווי זענען אלע מענטשן וואס האבן געהאלפן? זיי כפוי טובות. נישטא מער, שטא מער, שטא מער, א בלויע, שטא מער, א רויטע, שטא מער, שטא מער, גייטס אוועק. כפוי טובה, דאס איז עס. ולא יחזיקו לו טובה על החסד שעשה עמהם, ויהפכו לו לשונאיו. זיי פארקערט, זיי ווערן זיינע שונאים. Wow. כי יש לך דבר שאין לו זכות לאדם אם יעשנו, ס'דא א זאך וואס האט נישט קיין זכות פאר א מענטש אויב ער וועט עס טון, ס'איז נישט קיין מצוה, ואם לא יעשנו, אויב ער וועט עס נישט טון, יחשב לו לרעה, וועלן זיי עס רעכענען פאר אים פאר א שלעכטס, כגון, איש ואשתו שאוהבין ילדיהם, א מאן און ווייב וואס האבן ליב זייערע קינדער, ויש להם, און זיי האבן געלט, ומפרנסין אותם, און ער געבט זיי פרנסה, ומרחמים עליהם, און האט רחמנות אויף זיי, הרי אין זכות לצדקה. ווערט נישט גערעכנט פאר צדקה, כי מאהבתן עושין להן כן, ווייל ער האט, ווייל עס קומט naturally, עס איז א פשוט'ע ליבשאפט וואס א טאטע האט צו א קינד, וועגן דעם טוט עס, נישט ווייל ער געבט צדקה אדער דארף א בילדינג פאר דעם, כמו כלב לגיריו, אזוי ווי א הונט וואס געבט פאר זיין פאר זיינע babies, והדוב, און דער בער, וכל חיות שמשים נפשם בכפם לטרוף טרף להביא לגיריהם, זיי גייען פארציקן אנדערע כדי צו קענען געבן פאר זייערע קינדערלעך. אם לא יהיה מרחם עליהם ולא מפרנסין אותם ואין לילדים מאמם, אויב גייט ער נישט מרחם זיין אויף זייערע קינדער און נישט געבן פאר זיי צו עסן, און זייער קינדער האבן נישט גארנישט, או שמכין אותן, אדער ער שלאגט זיי שלא לצורך וואס פעלט נישט אויס, או שלא לייסרם כלל, אדער ער געבט זיי נישט בכלל קיין מוסר, יא? גדול עוונם מנשוא, ער נישט, ער קוקט זיך נישט אום אויף זיי. לפיכך, וועגן דעם, האב שעושה טובה למקצת בניו, א טאטע וואס איז נאר גוט צו א חלק פון די קינדער, וקצתן מואס, און די אנדערע קינדער איז ער, טוט ער נישט קיין גוטס פאר זיי, ער האט זיי פיינט, ולא עושה איתן טובה, טוט נישט גוטע זאכן, עושה שהוא מואס, דעם וועם ער האט פיינט, ירשנו צום סוף, ער וועט זיי ירש'נען. יא, דאס מיינט צו זאגן? דער וואס ער האט פיינט, ער גייט אים ער גייט אים צום סוף ירש'נען. ס'איז מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. אה, אזוי ווי דער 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 שונא ישראל וואס האט געהאט דעם בילדינג און אונז זיצן מיר יעצט דא. יא. סוף האט ער פיינט, יא יא. יא. זייער אינטערעסאנט טאקע דאס. שוין, זאל מען אלע געהאלפן ווערן, ס'זאל זיין א, מען דארף ליב האבן אלע קינדערלעך מיט א אמת'דיגע אהבה, נישט קיין חילוק יעדער האט זיך זיין אייגענע journey, יעדער האט זיך זיין וועג, באגלייט אים, זאלסט וויסן יעדער איז א רחמנות אין היינטיגע צייטן, האסט רחמנות פאר ענקערע קינדערלעך, מען דארף א גוט ווארט, מען דארף א עקסטערע hug, כאטשיג אונז האבן עס נישט באקומען אפשר פון אונזערע עלטערן, ס'איז א נייע generation, היינט דארפן די קינדער דארפן שוין האבן credit cards, דארף שוין אלעס געבן פאר זיי, און אז מען געט האט נישט קיין, מען האט נישט קיין חרטה נאכדעם. אזוי מידה כנגד מידה, די אייבערשטער האט אונז אלעס געבן, אלעס וואס דארף צו האבן, די אייבערשטער האט דאך אונז ליב, די אייבערשטער האט אונז געבן אפילו אונז האבן שוואכקייטן, זאל אונז די אייבערשטער אונז געבן צוריק, אפילו אונז deserve מיר נאכנישט, זאל אונז שוין געבן די בית המקדש, במהרה בימינו אמן, נאך דאס יאר זאל מען זיך קענען פרייען אין ארץ ישראל. יא, מען איז גרייט? אמת'דיג גרייט? שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך שיבנה בית המקדש בימינו ותן חלקנו בתורתך יא בא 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 באם שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך ברוך השם לעולם אמן ואמן.